Droeneuh neubeurangkat di rumoh neujak keunoe, nyoe salah saboh untuk satu jalan untuk menuntut ilmu. Sama dengan taduek di meunasah, sama dengan di majlis taklim. Nyan geupeugah lé Rasulullah, saboh langkah neugrak dari rumoh neujak keunoe, saboh langkah. Geucatat pahala lé malaikat, pahala keubajikan, 70 rakaat salat sunat. Nyoe bék neupike pura-pura, di ureuëng geupike keu gura-gura nyan sagai. Jadi saboh langkah tagrak dari rumoh tajak bak teumpat dakwah, malaikat geutuléh keubajikan nyan 70 rakaat salat, pahala sunat, salat sunat. Teuma meunyoe dari rumoh na neujak keunoe meu-300 meter atau 500 meter, padum ribée boh langkah nyang neugrak. Dengan tidak ada kesadaran droeneuh, mi droeneuh ka geusimpan bonus oleh Allah untuk geukeumbalikan singoh watée di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Tapi dengan syarat, meuhan naseb syarat han meurumpok. Syarat nyang pertama putra. Ureuëng nyang jak dakwah malam nyoe jak keunoe harus berdasarkan minallah, billah, lillah, dari Allah, bagi Allah, karena Allah. Meunyoe lhée boh faktor nyan na neupakée, hingga neujak keunoe midan sekalian, droeneuh ngon lôn sama-sama taharab reda Allah Subhanahu wa Taala, harus dan wajib keikhlasan. Kemudian terakhir sekali, teristimewa sekali penghormatan lôn tuan kepada pemuda dan pemudi khusus Desa Pangwa, pemuda dan pemudi sekitar jih. Karena ulama tasawuf neupeugah, "Inna fi yadi syubbani amral ummati wa fi aqdamihim hayataha." Tegak bangsa dan negara bak jaroe-jaroe aneuëk muda. Nyang keujeuet aneuëk muda nyoe mi penting tabi lé geutanyoe sebagai tamotivasi lé geutanyoe, geutanyoe tuha-tuha. Karena miseue gampông Pangwa nyoe aneuëk muda ramé, pemuda-pemudi ramé. Tapi hana kegiatan sapeue dalam bidang sosial, baik bidang agama, hana kegiatan. Vakum aneuëk muda di sinoe. Nyan gampông nyan peureuséh that geupeugah lagée panyöt kureueng minyeuk, hidup segan mati tak mau. Jadi midan sekalian, wajar ulama tasawuf neupeugah, tegak bangsa dan negara bak jaroe aneuëk muda. Maka geutanyoe muda peureulée arahkan aneuëk muda, geutanyoe tuha kita arahkan anak muda kepada jalan yang lebih baik. Tunjukkan lé geutanyoe tuha uswah hasanah kepada jih, supaya aneuëk muda dihargai geutanyoe midan sekalian. Sabab ureuëng dihargai na dua macam. Saboh macam dihargai lagée ureuëng menghargai Rasulullah dengan akhlak. Saboh ureuëng dihargai mi karena ya. Ureuëng dipeumulia ureuëng dengan akhlak, nyan midan sekalian gét that-that. Tapi meunyoe peumulia ureuëng karena teumakot, nyan saban lagée ureuëng peumulia ék asée. Geupeugah lé Nabi, "Wa ukrimar rijal mukhafata syarrihi." Jipeumulia karena teumakot, lagée ureuëng peumulia ék asée. Beudôh asée tok ék barô, ilok lam parék dua ngon-ngon, ipeugah bak ngon. Nyan caci lom tanyoe, taluem ék geutanyoe. Taijak manusia hai gilhô. Soe-soe nyang jak geulangkah bandum, soe-soe nyang jak geulangkah icukéh punggong ngon lé asée. Nyang ka eu keu nyoe mulia ék tanyoe hai gilhô lé ureuëng. Padahai kon mulia, ya keu gata yaki teuh. Seandainya hana gata, ya tajak ék-ék tasipak bak muka. Jadi uroe nyoe midan sekalian geutanyoe bék ipeumulia lagée ipeumulia ék asée karena ya. Maka dengan akhlakul karimah nyang peureulée tabangkit manusia. Kaum muslimin hadirin nyang ulôn tuan muliakan, asoe syurga. Malam nyoe neujak deungoe dakwah dalam rangka memperingati lahé Nabi Muhammad. Nyoe lôn peusan ilée biôk bak ureuëng inong, watée lôn peugah haba, droeneuh mamandum wajéb zikir. Makna zikir kon meuratéb, mak. Watée lôn peugah haba, droeneuh zikir. Zikir makna itu ingat nyang lôn peugah lé lôn. Walée teuh neuingat, kemudian nyang keudua pikir. Pike nyang neuingat nyan. Nyang keulhée tafakur. Makna tafakur neureunung nyang lôn peugah lé lôn. Nyan droeneuh alhamdulillah pasti mendapat ilmu. Pakon jeuet keu lôn pakat droeneuh lagée nyan? Ada dua hal, mak. Nyang peurtama, peureulée lôn peugah ilée bacut, lôn ka lôn tuoh situasi, kondisi, dan politik ureuëng inong jak deungoe dakwah, ka lôn tuoh nyan. Meunyoe pun salah, salah bacut, beda-beda tipis. Sabab lôn, lôn dakwah leubeh kureueng 44 thon ka lôn dakwah mi. Thon 80 ka mulai teurjun bak dakwah. Cuman dakwah uroe jéh hana saban lagée uroe nyoe. Uroe jéh asai lheueh tadakwah, meunyoe kon panitia idrop, ureuëng dakwah nyan uroe jéh. Lôn jumlah besar idrop lé polisi, lé SGI, lé Koramil bak dakwah masa Soeharto 81 goe. Nyan lôn kira ubit rayeuk, na nyang siuroe, na dua uroe, na nyang siminggu, na 2 minggu, 2 minggu hana, sigoe minggu. Mi dan ayah sekalian, nyang keujeuet uroe jéh hana ramé ureuëng dakwah. Padub-padub droe sagai. Meunyoe muspika geujak deungoe dakwah uroe jéh, kon lagée uroe nyoe geuék u balée, geuduek lam parék sagoe jéh, geulum ureuëng peugah haba, lagée ceurapée lum manok. Nyang keurot uroe jéh beda dakwah uroe jéh ngon uroe nyoe. Jadi, mi dan ayah sekalian, asoe syeuruga, ilôn watée idrop ipoh-ipoh si lé Koramil. Polisi hantom ipoh, tapi Koramil, na, sering. Karena watée nyan Indonesia rhot masa Soeharto, meunyoe ureuëng peugah haba kon politik, tapeugah nyang beunar. Nyan ikira subversif. Subversif nyan urusan tentara, urusan Koramil. Nyang keujeuet awaknyan bermasalah. Nyan di Ulim Pak Camat sebagai saksi, idrop ipoh, lôn tuan. Mi dan ayah sekalian, idrop Simpang Peuet Meureudu, meunyoe kon na almarhum Pak Jol ipoh si lé Koramil, iculok lam sel keunoe u kanto Kapolsek, Pak Muzakir Kapolsek watée nyan. Mi dan ayah sekalian, maka lôn tuoh ureuëng deungoe dakwah dari jameun keu jameun lôn dakwah sampoe uroe nyoe. Nyoe nyang na udeb lé ting lôn, lôn sagai sidroe teuk dalam dakwah, laén ka abéh maté mandum. Mang dan lé ureuëng droeneuh han maté, Teungku, maté cit. Geuyue peujuang udeb, maté hana payah peujuang. Ngon ka troh ajai maté keudroe. Teuma meunyoe teungoh tajak-jak lagée barokon iboh paleuet tapeukiban, nyan takira kon lotre bék beungéh teuh. Hai na ureuëng 10 droe lam moto, sweeping di Meureudu teungoh dua keunong paleuet lapan treuk hana, kon lotre keucuali keunong saboh moto. Keunong supir-supir, nyoe geutanyoe tok dua, takira kon lotre ju. Nyang keujeuet mi dan ayah maté, hon tajak maté. Miseue yo teuh adak yo pih maté. Tameudoa beupanyang umu, hana geuteurimong doa lé Tuhan. Meunyoe geuteurimong doa teuh panyang umu, ha ureuëng han maté-maté. Lheueh mugreb baca doa mandum, "Allahumma tawwil umurana." Ka hana maté-maté ureuëng. Man bék tameudoa, geuyue meudoa lé Allah, tapi bri heuet Allah Taala, kon heuet geutanyoe. Geuyue meudoa wajéb. Jadi meunyoe takira ka han maté mi, Soekarno han maté. Soekarno yôh gohlom maté na nimantong meunyoe taukô óh Samalanga panyang. Nan Soekarno yôh gohlom maté na nimantong Pangti ABRI Panglima Tertinggi Angkatan Bersenjata Republik Indonesia Madya MPRS Doktor Profesor Insinyur Presiden Haji Soekarno. Nyan keu lhée goe tamah bu habéh nan goe rafainahu. Watée troh ajai maté. Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Di atas pisang di bawah jantung tuanku raja bermain api, walau dipanggang atau dipancung sebelum ajal berpantang mati. Meunyoe ka troh ajal la yastakhiruna sa'ah, hana geupeulambat walau saat pun. Talôb lam punta beusoe, lôb hana geutham lé Allah, "Walau kuntum fi burjim musyayyadah." Tetap mati. Jadi, mi nyang peureulée keuneuk peugah, geutanyoe maté nyoe sebagai pelajaran. Man di ureuëng geutanyoe uroe nyoe geupike teuh maté, ka keuh maté ju hana urusan lé sapeue, maka ureuëng hana yo sapeue lé. Jadi malam nyoe lôn peureulée lôn keuneuk peugah baroe neukon nyan. Peue cit Teungku? 44 thon ka lôn dakwah mak, kan ka lôn tuoh ureuëng inong jak bak dakwah. Ureuëng inong jak bak dakwah mi lhée boh, peuet boh faktor. Meunyoe na peuet boh faktor nyoe, nyoe ureuëng inong beutah deungoe dakwah. Nyang peurtama geujak kalon teungku na ganteng, teungku dakwah. Nyang keudua na muda teungku nyan. Nyang keulhée lucu watée geupeugah haba. Nyang keupeuet le geumeulagu teungku nyan. Meunyoe na peuet boh faktor nyan, ureuëng inong ék tingkat poh 12 ék geudeungoe dakwah. Tapi meunyoe nyan hana, nyan poh 11 mulai na preue lam punggong ka mèt-mèt leubo ka peureulée jak woe. Nyang keujeuet ka lôn tuoh. Tapi malam nyoe lôn harab sangat mak bak droeneuh. Nyang ka trok keunoe, lôn harab lé lôn. Bék neuwoe sigohlom abéh dakwah, walau neukalon lôn ka lagée nyoe. Sabab nyoe peuet faktor hana bak lôn, meusaboh hana. Ganteng hana, muda hana, lucu hana, lagu pih tan. Lôn neupeugah lagak lôn hana lagak, lôn masa Soeharto teuh drop-drop lôn tanyong bak Teungku Ahmad Diwi arwah lôn. Teungku Ahmad Diwi lôn tanyong bak gobnyan, "Droeneuh, Teungku, droeneuh idrop, lôn idrop." Beuluasan kubu, Allahummaghfir lahu. "Droeneuh idrop, lôn idrop, peue jeuet droeneuh idrop hantom ipoh, pakon lôn óh idrop, ikeue-keue droeneuh ipoh?" Ci neupeugah pakon. Geukhém Teungku Ahmad, "Héh, héh, bék neukhém, ci jaweueb pakon." "Héh, héh," khém hana geujaweueb. "Nyoe meunyoe hana jaweueb, lôn jaweueb lôn, meunyoe kon neupeugah kon. Droeneuh óh idrop hana ipoh lé awak nyoe, droeneuh lagak ureuëng." Teungku Ahmad Diwi tari ureuëng mi, ôk patah manyam, idong mancong, igoe meuseureuek jagong, bahô keumang ureuëng raya panyang. Kulét lagée kunyueng masak kuneng. Nyai Samalanga meunyoe Jumat hana beuet geujak lam keudée geugeureumbang ôk, óh taeu tanyoe agam galak taeu gobnyan. Droeneuh tari ureuëng óh idrop hantom ipoh. Lôn hi keurungkong ureuëng banci ruman, nyoe peue kon lôn tanyong. Geukhém Teungku Ahmad sampai ka geuwoe bak Tuhan hana geujaweueb. Nyang keujeuet mi dan sekalian asoe syeuruga, jadi peuet faktor nyan kan hana bak lôn. Beuthat lagée nyan, Umi, bék neuwoe gohlom habéh dakwah. Peue sabab? Sabab lôn tuan nyoe karab maté ureuëng, ka 75 thon ka umu lôn, ka leubeh umu Ghalib 12 thon. Kulét akrot, kulét kakrot, atot ka leumoh, sigoe teuk teubiet geuntot, meuplueb talop lam tanoh. Lôn dakwah seuluruh ka lôn dakwah. Nyan thon barosa u Jakarta ihôi lhée boh komunitas, komunitas kupi Kesatuan Pidie. Ihôi lom dibalek lom keu lé komunitas Samalanga, yue dakwah keudeh. Óh nyan ihôi lom lé komunitas Bireuen, daerah SCTI keunan jak dakwah. Óh nyan jihôi lom keudeh u Malaysia, u Pasifik Pulau Pinang. Aceh nyoe ban saboh nyan trok keudeh u Bakongan, trok keu ban saboh nyan ihôi di Aceh. Di Medan juga demikian, Aceh Sepakat Cang Panah, lôn jak diundang. Mi dan ayah sekalian asoe syeuruga. Nyang peureulée nyoe kon keu bangga lôn peugah nyoe bak droeneuh, bék salah. Lôn hana rasa bangga deungon hal demikian. Karena keumuliaan nyang Allah bri bak lôn meulalui droeneuh, keumuliaan geubri lé Allah keu lôn meulalui droeneuh. Meunyoe Allah peumulia teutap mulia, Allah peuhina teutap hina. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya, wa tanzi'ul mulka mimman tasya, wa tu'izzu man tasya, wa tudzillu man tasya. Biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Jadi, bila lôn ka geubri mulia lé Allah, meunyoe hana lôn peutimang atra nyan, lôn jeuet keu meuruwa mubajée asée meusileue, geupeuék ateueh ulée lé Allah lôn treun nuju pageue. Jadi, lôn kon meurasa bangga atra nyan meuhana. Sabab leubeh-leubeh lôn nyoe kon hana ureuëng kon lôn kon ureuëng meukat ubat nyoe. Nyan lôn dakwah keudeh Malaysia ban saboh nyan ipeugah Teungku Kasim jual obat kaki lima dari Aceh datang dakwah hari ini. Watée trok lôn ka ilakée meu'ah, "Lakée meu'ah Teungku beuh, kamoe peugah droe ureuëng dakwah." U Bakongan pih lagée nyan, u Tapaktuan pih lagée nyan, u Blang Pidie pih lagée nyan, di Aceh Sepakat pih lagée nyan. Kamoe lakée meu'ah Prof, Prof ikheun keu lôn, Profesor Kasim. Nyang di Jakarta itanyong peue sikula neujak, hana lôn jak sikula, man pakon jikheun Prof, pakon ikheun Profesor. Lôn peugah ilôn kamoe di Aceh lagée nyan mandum. Ikheun panglima, tapi nyan kanto hana, teuntra pih kon, tapi gobnyan panglima nyan di Aceh. Ikheun Abon Abu, beuet hana, pesantren pih tan, tapi gobnyan Abon, Abon igelar, nyoe ureuëng kamoe Aceh. Ilôn hana sikula, iboh nan profesor lé ureuëng. Kaum muslimin, ilakée meu'ah bak lôn, lakée meu'ah Teungku kamoe peugah droe ureuëng meukat ubat. Sehingga lôn cok keusimpulan, lôn pike peue jeuet ureuëng ilakée meu'ah lôn ureuëng meukat ubat. Óh jak komentar Teungku Kasim meukat ubat, pakon ilakée meu'ah. Rupanya lôn teumeung rahasia, bandum ureuëng geupike nyoe ureuëng meukat ubat nyoe hina. Pandangan ureuëng gampông, ureuëng meukat ubat nyoe hina. Sehingga watée leupah geupeugah keu lôn Teungku Kasim meukat ubat, geulakée meu'ah. Padahai buet nyang lôn peubuet lé lôn hana hina. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Lôn peujeuet kah kheun Allah, lôn bi buet kah. Nyoe buet Allah bri. Bri. Lôn tahun 60-an na lôn keurija di Medan peugét per moto. Per moto watée nyan peugét di Sukarame, 125 rupiah gaji siuroe, ongkoh moto Medan Samalanga mantong 350 rupiah watée nyan. Sigoe minggu trok tajak u Medan. Sibrah rumoh lôn tinggai di Jalan Japaris, na ureuëng bongkar-bongkar WC. Watée nyan geupeusapat péng lé gobnyan bacut-bacut geukeubah. Óh kaseb geujak u Arab. Leupah gobnyan jak u Arab, ituléh bak moto gobnyan Haji Tai ipeugét. Péng beuh ék geujak u Arab. Teuma meunyoe lagée nyan cara keureuja, tabi peurbandengan ngon peujabat jak u Arab soe sah, ci neupike. Teuntée sah gobnyan. Jadi hana hina buet nyan. Jadi lôn rasa ureuëng gampông hina ureuëng meukat ubat. Lôn peugah meunyoe hina ureuëng meukat ubat, dokto pun meukat teuma pliek kon ubat. Ci neupeugah that. Peue dokto tadi ada nyang pliek ijok nyang kon ubat. Meunyoe meunan pakon jih hana hina, pakon lôn meurasa hina bak pandangan droeneuh? Nyoe kon buet hina, hina geutanyoe mi kareuna gasien. Hina beusi kareuna meukarat, hina manusia kareuna meularat. Lôn nyoe gasien maka hina bak pandangan ureuëng. Nyan meunyoe gasien kon meulôn droeneuh pih hina. Droeneuh nan aneuëk neuboh Abdullah. Nyan meunyoe hana péng óh ijak u Tenggadeng, ho nyang ijak ihôi lé ureuëng idolah. Watée tuha inék lah ikheun. Geubôh nan lé mak Ismail. Óh rayeuk ihôi lé ureuëng Imae, watée tuha nék e peugah meunan. Tapeudong honda hanjeuet ijak gob, soe po rangkeum ipeudong meutajak hanjeuet. Geujaweueb ureuëng duek bak keudè kopi, atra Imae ni lé maon, nan geupeugah. Tapi meunyoe Lamborghini tapeudong ikeue meuseujid teuh mugreb, meujangak-jangak ureuëng. 3,5 M saboh yue moto, ibuka meujungkat sayeuep lagée peusawat udara keudeh. Pintoe lagée sayeuep peusawat keudeh meujungkat u langét. Soe po moto hantom takalon. Geujaweueb Teungku Imum, atasnya Ismail Mauni, Teungku. Tatajwid roh ma makhraj leungkap, nyan wab na péng. Nyang keujeuet mi dan sekalian hina lôn kareuna gasien. Nyang lôn neupeugah kon nyan. Ka meuploh thon lôn dakwah rata peulosok lôn tamong. Nyoe neupeuduek dakwah sinoe silih berganti, abéh teungku nyoe teungku puléh, abéh teungku puléh, tieb-tieb thon sabe na dakwah sinoe watée lahé Nabi. Khauri meunan cit. Khauri Mulod di Aceh luar biasa iklik donya mak. Meunyoe igob khauri Mulod 12 uroe Rabiul Awal icok siuroe, imé timphan tulo nyang meulhèe boh u keunan u langgar atau u surau, imé tèe saboh ceriek tèe jreungeung lagèe iek beungoh aneuk miet, imé glah plastik meulhèe boh nyang keu cungéng bacut-bacut jép pajoh teumpat nyan. Itu memperingati hari lahir Nabi. Beda dengan di Aceh. Di Aceh ureuëng dakwah Maulud habis-habisan dan ikhlas. Kemudian geupeugét dakwah juga ikhlas. Nyang jeuet keu masalah. Nyoe nyang jeuet keu masalah malam nyoe lôn peugah barô makah lôn biwoe. Donya-donya karab kiamat. Tapi ingat uroe lahé Nabi tieb thon tuan hana absen. Khauri Maulud luar biasa. Peue jeuet teuma Nabi Muhammad gohlom taturi sampai ngon karab kiamat. Nyoe Nabi gohlom taturi nyang beutatiek thon tapeugah lahé Nabi, tapi ingat lahé Nabi gohlom turi. Pakon? Nyang keujeuet lôn peusan bak droeneuh adak jeuet. Óh neujak bak dakwah bèk na mita peuet faktor. Bèk na mita lagak ganteng teungku dakwah, bèk na mita lucu dan lagu, nyang neujak na mita ileumèe. Sabab pakon? Bukti gohlom taturi Nabi na nyawa. Ureuëng sering geupeugah, "Ya Maulana, ya Habibi, neupreh kamoe bak ulèe titi, meuhan neupreh ya Muhammad, neubi syafaat kemudian hari." Geupreh Nabi geuduek bak ulèe titi. Ka tayue preh, Nabi sayang keu geutanyoe. Watèe datang malaikat sukratul maut geujak cok nyawöng Nabi Muhammad, geulisah Nabi. Muka-muka geuh hana meu'oh, mata-mata peunoh keu sigoe-goe saho, sehingga geutanyong lé malaikat, "Peue ka buet that geudeng? Mantong cinta keu donya? Peue ka buet that? Peue teuingat keu Fatimah, teuingat keu Hasan Husein, keu soe teuingat?" "Hana, ya malaikat," kheun Nabi, kheun Rasulullah. Nyoe na ureuëng peunceuramah na mi. Meu'ah lôn peugah, kon sombong. Geujak peugah watèe geutarek nama nyawöng Nabi Muhammad, meunyoe hana geugiduek lé malaikat, tuleueng-tuleueng sikét saho ipo. Nyan haba geujak ap. Nyan bak ceuramah. Sedangkan Nabi Muhammad geujak tarek nyawöng lé malaikat, Umi, amanah Allah Taala lakèe izin bak Muhammad. Tanpa izin, bèk katarek. Jadi geutanyoe hana sadar tahina keudroe teuh Nabi Muhammad. Jadi, mak dan sekalian hadirin nyang lôn muliakan, watèe geutanyong lé malaikat peue geulisah that peue susah, geujaweueb lé Nabi, kon keu Fatimah teuingat, keu soe cit, keu Hasan Husein kon cit, keu soe, keu umat. Umat lôn, seudangkan lôn mantong disinoe tieb-tieb uroe peubuet dosa, pakiban lôn singoh hana. Geuklik Nabi teuingat keu geutanyoe. Sehingga mi dan sekalian, syeuruga Allah peugét han geubi ék ureuëng laén di dalam syeuruga. Watée Nabi Idris geutamong lam syeuruga geuuse lé Rasulullah, lé Allah Taala, "Lôn peuhareuem syeuruga keupada nabi-nabi laén sigohlom umat Muhammad tamong syeuruga." Keumudian mi sayang that Nabi keu geutanyoe. Watée tapeugah, "Ya Maulana, ya Habibi," neupreh kamoe bak ulée titi, meuhan neupreh ya Muhammad, neubi syafaat keumudian hari. Geupreh Nabi, geuduek bak ulée titi. Singoh watée geupeusapat ureuëng lam blang padang mahsyar mandum, bandum meulalui siratal mustaqim. Nyan rot nan, nyang lewat-lewat, nyang rhot-rhot keudeh, saboh jalan sagai sirat mustaqim nyan. Rot nan mandum jak, hana jak rot laén. Geutanyoe ka teupreh Nabi, Nabi geuduek lagée nyawa duek bak ulée titi, ka teupreh, geupreh umat ka teupreh. Geuduek geupreh geutanyoe. Inoe dia jak-jak jurok keu, tapi keu awak mita seudeukah nyan awak. Hana turi Nabi, ka lheueh teupreh hana turi. Nyoe lagée lôn miseue, hana geuturi lé ureuëng panitia lé, ka keutinggi-tinggi droe keunoe lôn hana geuturi. Jadi meunan cit geutanyoe hana turi Nabi, Nabi ka geuduek geupreh tanyoe, tanyoe tajak-jak, tapi keu awak mita seudeukah bak meunan keudeh. Mi dan ayah sekalian, geutanyong lé ureuëng. Sabab nyoe na ceurita saboh seuteulah wafeuet Nabi Muhammad, geutanyong lé Fadhi Al-Hakim. Sabab nyoe mi ilmu peureulée tapeugah, sabab neupatéh lôn peugah bak droeneuh. Islam uroe nyoe sedang tidak baik-baik saja, maka peureulée peugah akidah bacut. Ibeudôh bui jak cu boh bi. Jak cu boh birah. Bak birah sakét leubeh ureuëng hana beungéh geuh. Sabab bak birah. Tapi meunyoe boh bi cu lé bui meuhana maté geupoh han teungeut éh. Pakon boh birah jak cok hana beungéh teuh? Pakon boh bi beungéh nyawa? Boh birah atra timoh keudroe, dai sungkét hana peue. Bak bi atra tapula, meuhana tapoh maté, beungéh teuh hék that tapula. Itanyoe uroe nyoe pakon hana cinta keu agama. Lahé bak ma teuh ka na agama, hana roh beujuang. Maka uroe nyoe rata sudut, rata peulosok, bawah atas, timur barat, teungoh dihancurkan Islam uroe nyoe. Itanyoe tenang-tenang saja. Nyang keujeuet Islam sedang tidak baik-baik saja lôn peugah bak droeneuh. Nyang keupeureulee lôn peugah bacut atra nyoe, mungken sayang ngon treuk. Karena tak kenal maka tak sayang ke Muhammad, karena tak sayang maka tak cinta. Kaum muslimin keu agama meunan cit. Itanyoe mi dan sekalian hana tateupeue agama lagée HP brok inoe ipeugét. Neuteu'oh HP brok mak? HP brok hanjeuet tameututoe gantoe casing. Bang ka meugantoe casing, peuduek HP na ka lagak tameututoe, tatelepon, krek, krok, krek. HP lagak, casing lagak. Jadi Islam teungoh ilukis lagée nyan uroe nyoe, iluwa ipeugét. Contoh lôn peugah beuôt nyoe di Jakarta, lôn peugah untuk Indonesia. Mi dan ayah sekalian, nyoe lôn peugah bak droeneuh bacut. Ngat neutu'oh, bék neupike baik-baik saja Islam. Nyan barosa jiundang sidroe ulama besar lé Menteri Agama. Menteri Agama Yakut nyan Yahudi jih nyan. Suara azan, suara asèe peugah. Kemudian jiundang asèe ureuëng dari luwa nanggroe barosa, ulama Katolik Yesus Kristus. Ipeutamong lam Masjid Istiqlal. Nyan Yahudi nyan pernah jiusul bak pemerintah Indonesia iyue perjalankan undang-undang LGBT. Sehingga perwakilan LGBT dari luwa nanggroe thon nyang ka lheueh pernah ijak keu Indonesia. Uroe nyoe limong boh partai politik di Parlemen Jakarta setuju untuk peugét undang-undang LGBT. Lôn peugah ilée beuôt bak droeneuh, neuteupeue LGBT, Umi? Hana. LGBT, undang-undang iyue peugét, jeuet meukawen agam ngon agam, jeuet meunikah inong ngon inong. Pasti ada jalan untukku. Nyoe mi dan sekalian asoe syeuruga. Nyang keujeuet peureulée tapeugah bacut, supaya ureuëng ngat na mawas diri. Mak dan ayah sekalian, jiundang asèe nyan barosa keu Indonesia lé Menteri Agama, isambot lé Imam Besar Masjid Istiqlal. Uroe nyoe bui nyan pih ka jeuet keu Menteri Agama uroe nyoe. Nyan Imam Besar nyan, ka iangkat lé Prabowo. Icôm jaroe, icôm keuneng, mi meuntap beureukat lagée icôm Abu Kuta Krueng. Padahai Masjid Istiqlal deungon gereja katedral nyang na di Jakarta dekat, berdekatan. Pakon han keunan iba? Trok keunan isambot deungon pengajian, ibeuet Al-Quran dalam masjid keu kafé nyan. Awaknyan ibeudôh ibaca Taurat palsu di dalam jih. Tokoh-tokoh agama duduk bersama mendengar baik-baik dan tokoh-tokoh Kristen. Nyang peureulée tapeugah lé geutanyoe, ho umat Islam nyang 90% di Indonesia? Saboh. Ketua BPIP, Badan Pembinaan Ideologi Pancasila, nyan jih Rektor Universitas Agama, Rektor Universitas Agama Islam. Kemudian, imeungaku keudroe nyoe, ipeudong pesantren, dibentuk tarekat. Maka icok jih lé Jokowi untuk BPIP, Badan Ideologi Pembinaan Pancasila. Tarek bendera merah putih, aneuk miet han jipakè jilbab, aneuk inong. Ipeugah lé jih musoh agama, musoh negara agama. Nyan ureueng Islam. Maka peureulée lôn peugah bak mak bacut, Allah geunyatakan dalam Al-Quran, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Nyan Allah jauh-jauh hari ka geupeugah atra nyan, mak. Jadi, hana seunang Yahudi lom, meunyoe gohlom tapeugah peuringatan teubiet lam agama tanyoe, tamong lam agama jih. Nyoe nyang peugah Tuhan. Agama, agama Tuhan, Yahudi, Yahudi Tuhan. Uroe nyoe mi meunyoe hana ibeudôh Yahudi dihancurkan agama Islam, berarti batal Al-Quran peue nyang geupeugah lé Tuhan, han jeuet takheun sadaqallahul azim lé tabeuet, karena hana beutôi. Bila Yahudi hana ireuloh agama, hana beutôi Tuhan peugah lam Quran. Untuk membenarkan Al-Quran, maka Allah geupeulahé Yahudi reuloh agama, ngon beutôi haba lôn. Uroe nyoe mi takalon, Yahudi reuloh agama ummi dijih punya dasar sayap, dua sayap. Dua boh sayeuep. Sayeuep nyang pertama, sebelah kanan Amerika. Nyan jih tugaih Amerika putra menghancurkan moral-moral generasi muda. Tugaih Amerika peureuloh moral. Sabab droeneuh lom nyoe hana iboh yum lé, maté dua uroe treuk. Nyang peunteng ijaga aneuk miet. Nyoe aneuk miet di bawah umur. Nyoe ijaga. Nyoe ipeurusak moral. Sigohlom ipeurusak moral, putra ipeugét, ibi perlindungan lé Amerika, lé Yahudi keu geutanyoe, perlindungan aneuk. Maka lhée boh faktor neusimak beugét. Ya atau tidak terserah, menurut pemahaman droeneuh masing-masing. Lhée boh. Nyang pertama, uroe nyoe di Indonesia ipeugét undang-undang perlindungan anak. Nyang keudua, ipeugét undang-undang anak di bawah umur. Nyang keulhée, ipeugét peulanggaran HAM. HAM ipeugét. Nyoe ban lhée boh nyoe atra Yahudi nyoe, kon atra ureuëng Islam. Lôn bi saboh cuntoh bak droeneuh. Uroe jéh lôn jak beuet, geupoh lé teungku dua krek awé rumoh. Seuhingga lôn pajoh ôn Quran brok, lôn uet ngat trang até hai teuh geupoh. Ipeugah lé gob tapajoh ôn Quran trang até teuh. Nyan meunyoe tawoe tapeugah bak mak teuh ka geupoh lé teungku teuh malam, umi geupoh lé ma teuh lom. Sibeuet ka beuet ka keudah geupoh. Geupoh lom lé ma teuh. Uroe jéh, uroe nyoe cuba. Lheueh ipeugét undang-undang perlindungan anak atra Yahudi diperjalankan lé pemerintah Indonesia. Kiban keujadian? Jok aneuk bak sikula. Icutit lé guru. Nyan beungéh yah. Salah-salah guru-guru masuk penjara. Maka uroe nyoe aneuk miet meulhö rumoh sikula meulhö aju, han jitangani lé guru. Salah-salah guru masuk penjara. Tajak beuet i rumoh, i rumoh beuet, geuwéng punyueng lé guru ka lé teungku kareuna batat. Tawoe beungoh geu-eu lé yah teuh pakon punyueng siagam mirah. Iwéng lé teungku. Peudeb honda jak teunak teungku, lakée poh teungku-teungku. Karena perlindungan anak ka berlaku. Tapoh keudroe teuh. Aneuk hai tem jak udang, idrop lé polisi. Han jipoh-poh aneuk meulanggar perlindungan anak. Tapi meunyoe aneuk poh yah, rot teuh malam teuh lam TV. Sehingga uroe nyoe aneuk miet nyoe ka abéh jeuet keu bui dum. Ka itupat keukuatan. Imeulhö sabe keudroe-droe lam sikula. Ipeugah tawuran dan macam-macam dilakukan, guru tidak bisa berbuat banyak. Ureuëng laén pih han jeuet tham. Nyoe jalan menghancurkan moral generasi. Ilindungi aneuk nyoe seolah-olah dipelindung, padahai kon, ini peureuloh moral. Nyang saboh treuk anak di bawah umur. Anak di bawah umur ipeugét undang-undang Yahudi ureuëng di Indonesia, 18 tahun ke bawah. Ka jelas dalam Islam aneuk di bawah umur 13 thon. Ka jelas. Tapi jeuet ikutak-katik lé Yahudi nyan. Sedangkan nyang peugét undang-undang DPR, DPR 80% Islam. Pat lôn peugah 13 thon di bawah umur. Aisyah geumeunikah ngon Muhammad, umu Aisyah 8 thon. Geuwoe Muhammad bak Aisyah setelah Aisyah akil baligh. 13 thon Nabi di Jabal Qubais mi hana geuyue seumayang ureuëng, hana geuyue puasa, hana haji dan hana zakat. 13 tahun hana sapeue na keureuja. 13 thon di Jabal Qubais Rasulullah neutanom lam beunak manusia hanya tauhid, tauhid, tauhid nyang geutanom 13 thon. Geuék Nabi u langét, geu-Isra Mi'raj, geuteurimong seumayang, puasa, zakat dan fitrah, geulakukan setelah 14 tahun, setelah akil baligh. Dalam agama Islam sudah jelas lahé bak ma teuh geuazan. Nyan tauhid geusak lam utak teuh. Hana taleuek huköm ubena. 6 thon, 7 thon, 8 thon gohlom taleuek huköm karena gohlom akil baligh. 14 tahun ke atas setelah akil baligh baru taleuek huköm kepada ureuëng ka sampoe umu. Jadi meunyoe meunan, garéh bawahi Islam 13 tahun ke bawah aneuk di bawah umur lam Islam. Ipeugét peraturan pemerintah Indonesia uroe nyoe 18 thon di bawah umur. 18 thon. Ci buka kacamata, kalon beutrang-trang nyang peugét tawuran di sekolah uroe nyoe SMA, SMK. Aduh thon umu. Tawuran, tarek celurit panyang-panyang, peudeueng panyang jak Honda meudua ploh boh Honda. Balap Honda di jalan. Kaum muslimin tak göt soe nyang meurumpok, reuloh warong kupi, peubuet peue nyang galak, begal moto, cok HP dan sebagainya, perzinaan macam-macam, mabök minuman dan sebagainya jih. Ibeudôh polisi, jak drop polisi, polisi tak. Kemudian idrop cit lé polisi, berhasil ditangkap, dibawa ke kantor. Ternyata nyang tawuran nyan umu jih 17 thon 8 buleuen. Hana trok dua 18 thon lom. Nyan kategori polisi mantong di bawah umur, kembali pada orang tua, rehabilitasi. Ci neubuka kacamata uroe nyoe, soe nyang berbuat salah, soe nyang berbuat onar, soe nyang peugét macam-macam, hanya anak di bawah umur. Nyoe buet Amerika nyoe, jih sayap jih untuk menghancurkan moral. Kemudian bebas narkotika. Nyoe narkotika sabu-sabu hana gadôh, hana peue neupike. Maken treb maken le, maken treb maken le. Nyan di Samalanga, pesantren ubé raya, péng sabu-sabu lam warong kupi buet. Ka neupeugah hana jiteupeue, han mungken ureuëng hana jiteupeue. Kadang-kadang cit peulara nyang ikira sumur air nyan, mata air. Kaum muslimin berbahagia. Mang geupeugah lé ureuëng di Samalanga ubé raya pesantren na sabu-sabu di sagoe nyan. Meunyoe nyan neutanyong Abu Lahab di Arab cit lahé kon di gampông droeneuh. Ma hana peue meukat sabu-sabu, hana peue meukat ju. Idrop lé polisi jih idrop. Ijok bak jaksa. Trok bak jaksa itulak bak hakim. Trok bak hakim isak lam penjara. Óh trok lam penjara isideh jeuet keureuja sama peugah pabrik. Nyan ka mangat nyoe sabu-sabu. Sabab ipeugah lé Cina, meunyoe asèe mantong ipajoh ék, urusan mantong mangat, keucuali asèe ka glak keu ék. Nyoe soe keuneuk peugah, ci neupeugah soe. Ék neubeurantas. Oi, nyoe jinoe mi ekonomi péng peungaroh. Han itong péng teungku, kiban han itong péng peureulèe péng. Hana keunong cara maka han itong. Meunyoe keunong cara kiban han itong si peureulèe péng. Tabeudôh tamè aneuk dara tu teuh gadeng, imat bak punggong lé aneuk agam mi, tatrom mi. Padahai tatrom pih tatrom. Padahai peue beungèh bak punggong imat. Peue na keunong punggong nyang meulapék ngon luweue bah imat keudeh. Beungèh teuh hana keunong cara. Meunyoe keunong cara, kaso-kaso tabloe, tayue lheueh aneuk teuh bak jih watèe malam. Han itong sen hana keunong cara. Meunyoe keunong cara bagi bagi dua péng awaknyan. Ureueng lam penjara miliaran péng kirém keu ma, nyan kiban. Pura-pura hana teupeue. Meureutôh droe polisi dipecat masalah sabu-sabu. Jadi Minahasa dua aneuk bintang. Kapolda Jawa Barat dipecat pengaruh sabu-sabu. Han gadôh lé uroe nyoe atra nyan. Mi dan sekalian itu lam gampông meunan cit. Ubak iwoe toke sabu toke éh ibi nyoe ibi seunang teuh. Kawani lom jih. Hanjeuet peugah salah lom. Meunyoe jok péng 100 ribèe, 1 juta nyan haram. Ambai peutuwa 100 juta nyan, ka. Peugah seudeukah gob bi. Jadi mi lôn peugah nyoe hana lé, hana peupike. Neupreh dua uroe teuk lôn han lôn teumeung kalon. Droeneuh nyang tuha mi hana si mungken, tapi neupreh na. Hana treb lé Aceh nyoe ikoh takue ma jih maséng-maséng. Icok péng untuk hisab sabu-sabu. Na teujadi ka tagohlom ramé, tapi meunyoe bak gob sudah umum matra nyan. Perampokan, pencurian terjadi. Nyoe tugas Amerika. Sayeuep rawi Cina, sayeuep rawi Yahudi nyoe Cina. Tugas Cina peuanco ekonomi, peureuloh ekonomi. Kon Indonesia mantong, donya. Mi dan ayah sekalian, Indonesia uroe nyoe sembilan naga di belakang pemerintah Cina kaya. Boh manok jih atô nyang tabloe lé geutanyoe. Maka ekonomi murat-marit uroe nyoe Indonesia. Hana harapan, utang 'oh takue teudong. Jokowi ngon Amerika lagée boh ngon kréh meugantung-gantung. Ngon Cina. Cina ipeutamong, saham Cina ipakée, utang 'oh takue teudong. Nyoe mi lôn peugah bak droeneuh. Indonesia payah mita péng lé Prabowo tiep thon uroe nyoe 800 triliun, bayeue utang 500 triliun bungong péng, 1300. Péng nyang ipeusapat dari pajak-pajak semuanya mendapat 3300 triliun. Bayeue utang 1300 tinggai 2000. Nyoe meugaji peugawée hana ngon bayeue teungoh. Nyoe ekonomi sudah mulai hancur. Nyoe tugaih Cina peureuloh ekonomi. Ijih inoe Indonesia leupah jai ka. Cina di Kalimantan, Cina Kalimantan Barat jih bandum nyan. Trok bak polisi ka Cina nyoe. Mi dan ayah sekalian asoe syeuruga. Jih meumandum 80% Cina di Kalimantan Barat. Wali kota ka Cina, baroesa ipeugah partai saboh partai Cina, Perindo. Sabab ipeugah lé awaknyan harus na parlemen untuk dapat menguasai Indonesia. Meunyoe na partai dapat menguasai Indonesia. Ipeugah partai Perindo saboh baroesa. Nyan Cina po. Meunyoe sempat berhasil itamong lam parlemen u Jakarta, thon ukeue 2029, icalon droe keu presiden. Meunyoe Cina calon keu presiden, lôn jamin meunang péng dum. Ureuëng geutanyoe si péng lam utak keu meunyoe pemilu keu nyoe deungoe. Arwah Tusop, almarhum, Allahummaghfir lahu, geucalon droe bak bupati Bireuen. Ubena ulama Aceh meudoa bandum beujeuet Tusop keu bupati. Lôn-lôn ikot berdoa, seumbahyang tahajud lom ilôn, beumeunang Tusop keu bupati. Watée nyan saingan dengan almarhum Saifan Nur. Jadi geutanyoe tameudoa beumeunang Tusop kareuna ulama keu bupati. Ibeudôh Saifan Nur watée malam, ya bagi ortoh lam rumoh ureuëng, na 5, 500, na 6, 600, na 10, 1 juta. Ngon ortoh Saifan Nur teungku meutumpok doa-doa u tanoh hana meunang Tusop. Nyan ngon péng. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, nyoe meunyoe Cina calon droe beunang. Tapi insya Allah baroesa hana iteumeung partai. Ketua Umum Partai PKI nyan Partai Cina di Indonesia, Teungku Batée, Danop, Komandan Operasi Wilayah Batée Ili. Sabab bandum peungaroh ekonomi, hai péng meuhator negarawan. Maka mi diperjualbelikan Islam uroe nyoe, Quran keu lagu, firman keu lagée, ayat ngon mitabu, hadih ngon timipée. Akhé masa maséng saka sira mameh, pancuri meukitab, hadih ngon ayat alat keu meukheh. Utang luwa nanggroe teudong, mi péng hana, rakyat gasien. Pat icok péng lé Prabowo? Indonesia hana gasien, kaya mendadak, kaya luar biasa Indonesia. Tapi jikut lé pancuri-pancuri Jakarta diperjualbelikan kepada Cina dan Amerika, sehingga rakyat sengsara. Di Aceh demikian juga. Nyoe bék tôp mata, bék pura-pura hana teupeue. Maka mi dan sekalian lôn peugah bak droeneuh, jalan satu-satunya 2025, seluruh barang jiék bandum. LPG 3 kilo ipeuék. Listrik jiék, pajak makanan jiék, seluruh barang jiék banmandum. Nyoe hana iék ipeugah Jokowi buleuen 12 u meusé ujeuen geuluwa bak pajoh trok ngon. Nyoe jipeugah. Meunyoe meunan kaum muslimin berbahagia, barosa calon nyoe lôn bri pandangan ilée keudroe ngat jeuet tatamong lam uswah hasanah Nabi, ngat tateumeung hikmah di dalam jih. Sabab Islam pengertian jih, pengajian Islam basyira wa nazira, kata gembira dan penakut. Kemudian kaum muslimin yang berbahagia, barosa calon presiden Anies Baswedan. Ipeugah lé Anies, "Kalau saya menang presiden besok, gratis pendidikan." Pendidikan gratis, hana payah bie péng jak sikula. Meunyoe menang Anies. Ipeugah lé Prabowo, "Kalau saya menang menjadi presiden, gratis makan siang," gitu. Jadi ureuëng geupiléh Prabowo, hana geupiléh Anies, karena pré bu cot uroe. Nyan saboh tanda ureuëng hana lé harapan meugantung sapat ekonomi, preh banyan. Ekonomi ka reuloh, ureuëng ka gasien, peusikula aneuk han lé, PKI akan bangkit kembali di Indonesia. Jokowi ka icabut tap MPR. Uroe nyoe nyang salah soe lam PKI, teuntara nyang salah, negara nyang salah, melanggar HAM. Nyan PKI jipoh tujoh droe jenderal. Kaum muslimin berbahagia, ulama-ulama Jawa Timur ipoh, ureuëng pesantren jipoh, macam-macam. Nyan hana masalah, ka icabut lé PKI, lé Jokowi. Ka icabut tap MPR. Nyoe mi dan ayah sekalian asoe syeuruga. Nyang keujeuet inoe 200 droe aneuk PKI na di parlemen. Peue ipeugah, "Saya bangga jadi anak PKI." Hayeue kan? Maka droeneuh peulalée droe aju mi, mudah-mudahan aneuk droeneuh singoh akan ipoh droe karena moral sudah rusak, ilmu agama tidak ada. Ka. Meunyoe ka teujadi atra peue geupeugah lé Allah, "Walan tarda angkal Yahudu," Yahudi ka ireuloh agama. Peue atra tapeusaneut lé keunoe, tasah parang tajak Yahudi. Hana geuyue nyan lé Tuhan. Kon nyan nyang geupeugah lé Allah. Kon nyan nyang geupeurintah bak lé Allah, peue atra cit. Meunyoe ka lahé apa yang Allah katakan, peue nyang geupeugah lé Allah ka nyata bak droeneuh uroe nyoe, meunyoe meunan Allah geubri ayat laén keu droeneuh ngon keu lôn. Peue ayat mi? "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Hai manusia nyang meuiman, peuseulamatkan aneuk kah, peurumoh kah, keuluwarga kah daripada perbuatan Yahudi apui nuraka. Nyoe amanah Allah. Na tapeubuet nyan? Hana mi. Keu Yahudi beungéh, budaya Yahudi pakai. Nyan saban lagée tui seumayang mat boh keureuja. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, neukalon teuk inoe kiban cara udeb generasi. Akhlak sudah tidak ada. Mi dan ayah sekalian, nyoe polisi di Aceh uroe nyoe mantong ringan pekerjaan, neupreh dua uroe treuk. Tawuran di mana-mana terjadi, lagée bagot cit inoe. Uroe nyoe mantong aman-aman mantong. Mi dan ayah sekalian asoe syeuruga, sebab Yahudi menghancurkan Islam, mi dan ayah sekalian tugaih jih nyan. Cuman Indonesia han saban ngon ureuëng laén. Indonesia jipeulhö lé Yahudi Islam ngon Islam. Ipeupok Islam sama Islam. Maka timbul permasalahan di Aceh lagée nyan, pat laén pih lagée nyan. Sabe-sabe Islam dia tapeukafé keunoe, peukafé keudeh, sesat keunoe, sesat keudeh tapeugah. Padahai geutanyoe han jeuet tapeukafé gob, "Man kafara mu'min fahuwa kafirun." Saboh akidah lôn ngon droeneuh, lôn seumayang peuet rakaat asa, lhée rakaat maghrib, dua rakaat suboh, peuet rakaat isya, peuet rakaat luhur saban. Lôn meunabi ngon Muhammad, lôn meutuhan ngon Allah. Lôn puasa teutap wajéb puasa buleuen Ramadhan. Hak jak haji teutap pada bulan Dzulhijjah, kaum muslimin berbahagia. Maka peue nyang lôn peubuet nyoe sesuai dengan akidah kaidah Islam. Tapi hanya sedikit pemahaman-pemahaman yang berbeda. Isinan tapeukafé gob, nyoe ureuëng geutanyoe. Maka dia selalu diadu domba. Nyoe lôn peugah ilée BO, uroe jéh Jakarta ya keu Aceh. Pakon? Pakon Jakarta seugan that keu Aceh uroe jéh mi, pakon? GAM bersama rakyat. Ya, kesatuan ureuëng Aceh meusaboh lagée boh su. Nyoe uroe nyoe GAM ka bicah lapan, rakyat ka bicah 20. Tugaih Jakarta pukek pungong toh geunteuk teugai Aceh. Nyak hana padang dekat, bèk ilée nyang hana ineuk bi, nyang kana, nyang ka meujanji hana ibi lé. Nyoe ka pernah meujanji keu Aceh 70-30, peue atra na ijok. 70-30, meunyoe huköm takira gata basa jameun na nyawa, 70-30, 70-30 nyan mawah bagi lhée. Tanya, mawah bagi lhée, 70-30, 70-30, mawah bagi lhée. Ikeue lé Jakarta, saboh ilong dua ikée, ka keutai tanyoe preh sampoe uroe nyoe hana teupeu. Bandum icok keu jih, kan ka beutôi mawah bagi lhée, saboh ilong dua ikée, tan iteuh. Nyang ka meujanji, meunyoe beutôi na beujalan UUPA undang-undang pemerintah Aceh di Aceh, pilkada Aceh kon uroe nyoe, 2 thon nyang ka u likot. Hana lé. Sabab pakon hana lé dihargai. Nyoe na peugah lom lé ureuëng, nyoe ureuëng nyoe tajok u Jakarta hana peureulée ureuëng carông. Nyang peunteng u Jakarta dak bangai jeuet, tapi seumaloe, barang seumaloe. Nyan ban geupeugah. Ureuëng bangai jok u Jakarta barang seumaloe. Jakarta nyan bèk lé ureuëng bangai, ureuëng carông iboh ie lam punggong. Jadi sidroe seupôt nyang salah pajoh ubat mi. Jadi mak lôn peugah bak droeneuh, seandainya ureuëng Aceh uroe jih masa teudong partai pertama, lheueh tsunami Aceh, syuhudu wahdah fil kasrah, satu di antara yang banyak, piléh sidroe ureuëng di Aceh. Ubena ureuëng Aceh bansigom Aceh muafakat cok satu peuduek keu pejabat peumimpin di Aceh sidroe, laén dukung. Ya Jakarta, insya Allah Aceh siteungoh merdeka. Tapi meunan peuluang sudah ada, meurupah-rupah lagée asée rupah tuleueng. Maka mi ureuëng dibola-bola lé Jakarta, mengaku atau tidak terserah. Nyang keujeuet mak lôn peugah bak droeneuh geutanyoe, bék tapike pakiban, nyoe peureulée peugah bacut. Sabab ureuëng Aceh mak lôn peugah bak droeneuh, itu nyang peureulée tapeugét kualitas ureuëng droe teusendiri. Ka. Kaum muslimin berbahagia. Meunyoe kon Indonesia mak, ureuëng jipoh lé kafé dum uroe nyoe. Contoh, Rohingya. Nyoe lôn bi pandangan ilée bacut droe keu droeneuh mak, sabab nyoe tujuan lôn peugah, patéh kon keu droeneuh sebenarnya lôn peugah. Kon keu mak lôn peugah, keu soe cit? Keu aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe. Tapi meunyoe nyan haba tapeugah bak jih, ka hana itôh deungoe nyan. Lôn peugah bak droeneuh, droeneuh neupeugah bak jih deungoe bacut-bacut. Nyan ban, nyan tujuan keu jih, keu droeneuh peue tapeugah sikarab maté teuma ipeureumeun teutalé lé awaknyan. Ka nyoe, ka aneuëk droeneuh lé peugah nyoe bak droeneuh peugah. Bék neupeugah salah, sabab meunoe di ureuëng peumahaman hana mak, hana paham ureuëng cara tapeugah. Dia kana ureuëng jameun hanjeuet talakée manyét geupeugah, hareuem, bid'ah talakée manyét, peue tapeuingat ureuëng maté, kana geupeugah meunan. Sedangkan geupeugah lé Nabi, "Kafa bil mauta wa'idah," maté nyan peulajaran. Meunyoe maté hanjeuet keu peulajaran, hana peulajaran laén. Keu soe peulajaran? Keu ureuëng udeb. Kan keu ureuëng udeb peulajaran nyan. Talkin manyét, geupeuingat manyét, tapi kon bak keu manyét, bak manyét geupeuingat keu ureuëng udeb. Beudôh guru ibi mata peulajaran rumoh sikula, kon keu rumoh sikula. Bak rumoh sikula peulajaran, keu aneuëk geutanyoe. Nyan, man ureuëng ladôm hana paham. Lagée jameun, mak droeneuh geutabrak sakét, ié han leupah, abu han leupah. Nyoe kuba rumoh sakét meusigoe minggu trok keudeh treuk dihimpus, trok meusigoe minggu trok keudeh jaroe gantung meusigoe minggu, irawat ideh nyan ka sehat tapuwoe lom. Geukheun lé mak teuh ilong bah maté rumoh mantong bék ka bak rumoh sakét lé kah. Sabab tapeugah bak ma teuh trok rumoh sakét jaroe gantung, geupike lé gobnyan sira geuéh trok keudeh igantung geuh ilée barô ijaroe. Peubuet rumoh sakét teuma kan bah maté rumoh mantong. Meunyoe ka uroe nyoe hana ikheun jaroe gantung, hei, bona impus. Nyang keujeuet mi ureuëng meunyoe hana paham susah. Mupake sabe keudroe-droe awak hana peumahaman, padahai tujuan gét. Lagée contoh pat neuwoe, lôn uroe watée peuduek. Pat neuwoe, lôn uroe watée peuduek. Peugah lé awak laén, bék neupeugah kon-kon, hana ureuëng maté peuduek. Ureuëng maté meukai teuh tanom nyang peuduek hana. Bah meunyoe hana ureuëng maté peuduek, ci jak u likot keudè teuh ngadeng, jak tanyong na peue hana. Trok keudè bi saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Oh, nyoe kalau ureuëng maté peuduek pat teungku?" "Nyoe keuba rumoh nyoe." "Ma hana peuduek agoe?" "Nan gampông peuduek." Nan gampông peuduek ureuëng maté sinan. Oh neuwoe meurumpang lôn pat neuwoe nyak wa, lôn uroe maté peuduek nyoe. Na salah kan? Bui nyan hana paham. Nyang keujeuet mi peumahaman peureulée ilmu. Ureuëng inong mupake ngon lakoe gampông lôn gara-gara peusikula aneuëk. Lima nyang geuyue peusikula aneuëk saboh ngon jeuet keu peugawée. Diah ikon geuyue jak u blang le tanoh blang, ngon jeuet keu keubeue bandum. Dawa-dawa le keuma peusikula aneuëk agam keudeh. Uroe jih di kampus ék jak bak sikula u kampus na jak moto labi-labi. Jiôh tinggai keu kampus ék labi-labi jih sabe. Trok keudeh teuingat ni, i rumoh jih na rumoh itangen saboh, rumoh itangen inong. Igam i rumoh ka meugantung bak bara. Bék payah ék labi-labi, yue kirém nyan bak ayah, nyan iboh ban ngon iweng mantong, bék payah ongkoh moto. Ipeugah surat keu ayah, "Ayah, segera neukirém keu lôn rumah sepeda perempuan." Geuwoe ayah geupeucok surat lé ayah, geubaca, geuhôi teuma, "Nyan ka kalon, ka geupatéh lôn. Aneuëk han kubi jok bak sikula nyoe keu nyoe tujuan lôn. Nyan ka kalon, aneuëk agam asai ka lumpah luwa ka kreueh iku. Nyan ka kalon surat ikirém nyan, putra. Beupeue teuma ilôn hanjeuet kubaca, ka neubaca peue ipeugah. Nyoe ka deungoe kubaca. Nyoe ikirém segera aju singoh rumah sepeda perempuan." Nyan. Kan ka kupeugah ngon bijak sikula. Padahai maksud si aneuëk gobnyan, nyan beugantung rumoh itangen inong, yue kirém nyoe boh ban. Nyang geupeugah rumah sepeda perempuan. Lhée macam yue kirém jih ban Aceh. Nyoe mi lôn peugah bak droeneuh han sép paham, han trok paham. Nyan di Rohingya jipoh ureuëng Islam lé ureuëng Myanmar, ya ureuëng Buddha mak, ureuëng Rohingya. Itanyong, "Kalian mati di darat atau di laut?" "Di laut." Nyoe pat sampan beurangkat. Maka awak Rohingya sabe trok u Aceh kana, Trok u Aceh dipeuculok lé ureuëng laén. Ipeugah macam-macam hingga ureuëng Aceh han geuteurimong. Nyan teuseurah lôn hana muphom that nan, tapi nyang muphom lôn meunoe. Nyan ureuëng Islam. Nyan Islam. Islam saudara teuh. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhi kama yuhibbu li nafsih." Hana meuiman sidroe gata meugohlom tacinta keu saudara. Nyan saboh darah, saboh akidah. Tapi trok keunoe tatulak deungon alasan macam-macam. Padahai ipat ka ipoh lé Yahudi, lé Buddha ipat i gampông. Saboh. Nyang keudua di Uyghur Cina, 15 juta Cina Islam. 1,5 miliar ureuëng Cina, 10% ureuëng Islam, 15 juta. 5.000 boh meuseujid diratakan deungon tanah oleh Cina PKI. Aneuëk dara diperkosa, ma yue perkosa bak aneuëk, aneuëk yue bak yah. Hana soe bantu mi, karena sedikit ureuëng Islam. Di India 1,8 miliar manusia, 300 juta ureuëng Islam sebanyak ureuëng Indonesia. Gara-gara aneuëk dara berjilbab, jipoh, jipluek keulilôh, jikoh lidah, diam seribu bahasa ureuëng Islam nyang laén. Uroe nyoe tasaksikan bersama lé geutanyoe. Di teungoh-teungoh negara Islam, kiri kanan ureuëng Islam banmandum, negara Islam kiri kanan, di teungoh-teungoh ureuëng Palestina, 23% treuk mak nanggroe Palestina ka abéh icok lé Israel, lé Yahudi. 23% treuk, hana treb lé, nyan Palestina hana mupat duek mi. Jipoh ureuëng hamel, jitiek bom bak peungungsi, bak rumoh sakét, bak aneuëk manyak, bak ureuëng inong meutamong-tamong jitiek bom lé Yahudi, jipoh meureutôh ribée maté ureuëng di teungoh-teungoh umat Islam. Begitu kejam Israel, Yahudi asai nyan. Kenapa orang Islam lain yang di sekitar tinggal diam semuanya? Iem droe, pakon? Ci neupeugah. Nyoe keuh nyang lôn peugah bak droeneuh, hak azazi manusia nyang ikirém keu Indonesia atra Yahudi asai nyan berlaku untuk geutanyoe. Di bui nyan hana berlaku HAM. Nyoe neukalon treuk Islam sedikit ipoh di mana-mana. Indonesia hai jeuet ramé ureuëng Islam. Maka dihadu Islam dengan Islam. Nyan bék salah, ipeulhô Islam deungon Islam di Indonesia. Nyoe tugaih awaknyan. Nyan mi lôn peugah ilée bermakna haba lôn peugah bunoe peue, Islam sedang tidak baik-baik saja. Mari kita masuk dalam masalah Muhammad. Ngat taturi Nabi Muhammad. Ureuëng hana geuturi Nabi ni. Sayang-sayang gata takalon. Tanyong ni. Bak meunoe lôn peugah ilôn, watée lheueh wafeuet Nabi geutanyong lé sidroe ureuëng bak Fadhil Hakim. Hai Fadhil Hakim, peue jeuet dakwah Nabi, tiga geupeugah ilôn lam utak ureuëng sampai maté. Pakon dakwah uroe nyoe rata meulasah dakwah uroe peutama klo aju-aju pakon. Parang bak ieng peudatrieng hana gleh, ubat nyang bayée purée bak beuteh, ôn di rumoh-rumoh tireh. Pesantren rata sagoe atau nanggroe meutamah paléh nyan pakon. Geujaweueb lé Fadhil Hakim, beutateupeue lé gata dakwah jameun Nabi lagée geupugoe ureuëng teungeut lé ureuëng jaga. Nyang dakwah mi jaga, nyang deungoe dakwah teungeut. Jadi Nabi tukang dakwah jaga, geutanyoe teungeut. Cocok. Uroe nyoe dakwah jih lagée geupugoe ureuëng teungeut lé ureuëng maté. Nyang dakwah teungeut, nyang deungoe maté. Saban lagée ureuëng meukat beusawa seumalok ék guda, nyang meukat klo, nyang bloe buta. Sabab mi meunyoe Nabi Muhammad hana taturi, sehingga tapeugah Nabi Muhammad gasien. Nyoe kan, padahai Nabi Muhammad, meunyoe hana Nabi Muhammad kan, ureuëng inong hana udeb meusaboh. Hana agama, pane udeb ureuëng inong, ipeugah keu bola, keu bloe keunoe, bloe keudeh, meunyoe peusok-peusok bajée agam ngon udeb nyoe lé. Hana yum pih ureuëng inong meulimong. Tapi di ureuëng inong pih han geupike hana peue-peue agama nyan, hana peue. Nyang reuloh pih keu nyan ureuëng nyoe. Konflik Aceh 32 thon mak, 215 droe ureuëng diperkosa di Aceh. Lahé aneuëk bajeueng 416 droe. Nyan kira lhée boh Aceh. Aceh Pidie taklok jih batas Binéh Seulawah keunoe u Legli, gohlom bicah Pidie Jaya. Batas Aceh Utara, Batée Iliek sampai trok Pantai Labu, nyan Aceh Utara. Aceh Timu, Pantai Labu sampai trok Sungai Lipot, gohlom bicah Tamiang watée nyan. Lhée boh Aceh, lahé aneuëk bajeueng di Aceh, 416 droe hasil korban watée korban konflik 32 thon. Pakon ureuëng inong aneuëk-aneuëk geutanyoe nyoe mi, meuáh lôn peugah, hana sadar diri. Nyan lôn kalon peungalaman watée trok BKO u gampông, nyan aneuëk dara geutanyoe asai seupôt jih, ka lagée keuchik bai boh. Ula ili, rot nan rot poh nyan jak, ula ili, ula rot nan rot deh jak. Ya peuleumah cah keunan. Manyan awak BKO aneuëk muda-muda tu. Ka lagée tabak-tabak aék ka asée tu pai. Idi meututoe sabe keudroe-droe awaknyan ipeudeungoe bak geutanyoe, ureueng inong hana akai, beuneupatéh lôn, saboh akai ureueng inong sikureueng nafsu. Ureueng agam saboh nafsu sikureueng akai. Nyang keujeuet ureueng inong meunyoe pantang icukéh boh kréh nyang ibeuet bungong nyang ka agak galak ureueng inong. Hana patéh neujak bak uroe peukan. Neumé aneuk dara aneuk saboh nyang leumui dua, nyang sabe ngon droeneuh. Trok bak awaknyan meukat ija salam aju. Lé salam itanyong aju, "Kak nyoe soe, Kak?" "Hai aneuk lôn nyan." "Nyang beutôi lah, Kak, soe po soe lé?" "Adék neuh." "Oh, soe?" "Aneuk lôn nyang keudua nyoe, jih nyang keudua na saboh teuk nyang tuha i rumoh. Tapi ka tuha jih ngon droeneuh agoe. Nyang ka tuha jih ngon droeneuh." Nyang ka icukéh boh kréh, ka ipeuet punggong. Nyan watée uroe peukan ukeue meuhana ibijak lé lakoe geuh bak peukan, ngon lakoe geuh beungéh. Asai ka tieb peukan keunan geujak, sabab ka ipeugah lagak that geuh nyan. Nyoe sifeuet ureueng hana sép iéleumé. I gampông lôn na ureueng EU dua droe jameun ka meuninggai. Nyoe kareuna Allah demi Tuhan ka meuninggai bandua geuh. EU wakaf, lampôh wakaf. Jak piléh-piléh ureueng inong balée, lôn tan jak sikula watée nyan mita u muda. Sidroe ureueng geutreun icong u nyoe lagée nyoe, lagée tupée treun geutreun, kareuna ureueng inong piléh u ramé geupeuleumah cah bak ureueng inong treun lagée tupée treun. Sidroe treuk hanjeuet geuh, tapi geuhnyan teuga nyoe demi Allah na kon dusta. Sidroe treuk hanjeuet geuh tapi teuga, sigan bak geuh geuyok-yok bak ureueng bak boh riek nyang ban teuga ureueng, raya panyang ureueng. Jadi awak nyoe ngon lôn nyoe barungan sikula, idang bak peureudée u ipeugah, bak miet, bunoe sidroe ka geutreun ngon ulée. Nyoe hanjeuet geutreun ngon ulée, ikheun lé ngon lôn. Abang jeuet cit geutreun ngon ulée, tapi abang ipeudeungoe bak geuhnyan. Padahai cit hanjeuet nyan, kareuna ka ipeudeungoe abang jeuet cit geutreun ngon ulée, tapi abang beu-o gitu. Jadi meunan geudeungoe haba nyan geutreun ju ngon ulée, saboh langkah geutreun bok lam seukée. Meunyoe hana maté, meunyoe hana seukée, beudemi Allah lôn maté. Cah seukée cok nyan. U meuseureuga geuhnyan hana ureueng laén. Asai peugah abang geutak jai seureuga bak u, nyak ék dah, awai laén hana ék abang meukon droeneuh. Abang hana si hai kap. Mabée dapu hana geuboh, geujak aju geuék ju. Watée geutreun mi nyoe demi Allah. Peunoh seureuga bak badan, ka paténg-paténg. Geuneuk sampoh, ijak aju awak nyoe ipeugah, "Nyan abang bék ka pike ikap seureuga nyan ipiôh." Nyak kon ikap ipiôh. Hana geusampoh lé sabab ka ikap. Kon bak geuhnyan ipeugah, ipeudeungoe sagai bak geuhnyan, nyan bék ka pike ikap abang nyan ikap ka ipiôh. Nyan mi, nyang keujeuet ureueng inong mi lôn peugah sabe teujeubak deungon ureueng agam. Jak sabe rot nan. Kana padub-padub seupôt ikheun lé awak nyoe, cantik-cantik semua orang Aceh. Kayak-kayak India, hidung mancung, orang hitam manis, pakai jilbab lagi, manis-manis semua orang Aceh. Ipeudeungoe. Watée ka geudeungoe nyan di aneuk dara ka hanjeuet geujak lé, ka lagée meutumut lalu bu ka meuingkang-ingkang, meuingkang-ingkang bak jak. Haba cantik that. Limong seupôt isalam, keunalan dek, keunalan Haryono Pap Leumo Susanto. Nyang peukeunal si Iin bang. Nyoe mak dak nyoe keunyataan takalon. Sabab tanyoe mi nyata nyoe bék salah. Tanyoe na aneuk dara maséng-maséng, sabab iyah pih le bangai ngon carông. Iyah hi le teungeut ngon jaga. Geuwoe keudè geu aneuk itu ateueh abée geudeuet peurumoh, ka peuduek sinyak ateueh abée meuleuweuh han geupeusok. Mé umon samanoe peusoe leuweuh hanjeuet peuduek ateueh abée, roh abée-abée lam nyan hana kadeungoe lôn peugah. Deuet inong-inong wak ipeuduek aneuk manyak ateueh abée roh abée lam nyan. Meunyoe ubeuet hanjeuet tamah abée peuduek dalam nyan. Oh ka gadih icot lé awaknyan teungoh-teungoh malam ipuwoe, ipasoe barang keupeu dalam. Nyan hana puléh sabab ka rayeuk. Nyan ban tingkat bangai geutanyoe. Dan meudeh teuh ubeuet bah ilok abée-abée tatungkek ngon ubée ka hanjeuet ngon peue laén. Oh rayeuk tajaga bék ya pasoe barang keupeu dalam. Mi dan ayah sekalian asoe syeuruga. Ureueng inong bék neupike droeneuh pakriban hana hareuga agama bak droeneuh hana yum. Nyoe contoh meulôn peugah bak beuh. Nyoe uroe nyoe keu moral teujadi rusak. Nyoe HP. Sesuai ngon Pak Camat peugah bunoe, nyoe HP nyoe mak dumpeue na i dalam. Neucok asèe, neucok leumo, neucok bui, neucok kaméng, peue nyang neucok na i dalam. Meunyoe jeuet neucok. Aneuk dara lhèe boh i rumoh bah lhèe boh HP nyoe ipakèk. Itanyoe yah itasok luweue, tapi ngon ija krong, talôb lam guni, keu lé ngon. Kana luweue, kana guni, kana luweue, kana ija krong, keupeue guni teuma lom. Kèh dara i rumoh bibiraya lhèe boh, bèk meuri nyan teuh kujak bak jih. Ka tasok luweue ka hana meuri atra tanyoe bak ikeue aneuk teuh. Aneuk teuh HP nyoe ipakèk, itanyoe tasok luweue. Lapan lapéh tapakèk guni, meunyoe HP nyoe na bak jaroe aneuk dara teuh, ijih teutap ieu atra yah na HP nyoe na. Na atra yah lé HP nyoe mi. Tapi ka atra yah jih atra gob. Ma atra gob ngon atra yah jih hana saban nyan peugah that. Peue atra gob meucabeueng meudeh lagèe busu, atra yah jih bulak lagèe tiang bendera meunan kiban. Nyoe na, hana peupike nyoe. Taéh lam kama i rumoh tapeumaté lampu. Ngon ma ngon yah jih sagoe jih HP nyoe bak jaroe. Peue nyang teupeugét lé geutanyoe jih i lam HP nyoe. Memang kon atra yah, kon yah jih ureuëng laén. Tapi saban cit keureuja, beda-beda tipis ngon buet yah jih. Maka uroe nyoe mi dan sekalian, pesantren korban aneuk dara, di sekolah di mana-mana perkosaan perzinahan terjadi. Uroe jih kon tamong teuntra aneuk dara ngon polisi, syarat mutlak ilakée beuna perawan. Uroe jih aneuk dara tamong teuntra ngon polisi, syarat mutlak ilakée beuna perawan. Uroe nyoe hana lé peureulée perawan. Mi dan sekalian, tidak butuh perawan. Kenapa kan? 80% aneuk dara uroe nyoe hana lé perawan. Neumengaku atau tidak, terserah. Nyoe mi dan sekalian neujaga, sabab saboh aneuk tapeukawen ngon gob singoh, ngon saboh lakoe nyang sah secara hukum, hana lé gadis bak aneuk dara geutanyoe. Saat itu naikkan rukon rumah tangga, ternyata hana perawan, hana gadis peurumoh jih mi. Oleh itu naikkan rukon rumah tangga, di linto barô teutiek lagée teuduek lagée boh nam pinyuek rukok sambong puténg, ka meurasa keucewa, ka ipeungeut lé peurumoh, hana perawan, hana gadis. Mé jeulamé 20 manyam kali 40, 800 ribée, 800 juta, 800 juta. Óh lheueh nyan mi peunuwoe dan sebagainya, na habéh péng teuma saboh M tameukawen. Óh ban taeu aneuk, ban taeu peurumoh ka hana lé perawan. Teungiek-ngiek sira duek inan pinyuek rukok sambong puténg. Sambong puténg pikeran, peue kucre peue bék, meunyoe kucre jai that habéh pangkai. Ha, teungoh pike-pike meunan, meunyoe meunan kupakèk meulhèe buleuen, iwoe pangkai mi teungoh, meunan nyan ban. Pemikiran akhé. Ka keujeuet pakèk 3 buleuen, teungoh pakèk 3 buleuen ka hamil peurumoh. Bah hamil hai cre lé, kon sayang keu peurumoh, sayang keu aneuk, kasih sayang keu aneuk, ngon peurumoh teutap keucewa. Nyoe lagèe nyoe keujadian aneuk droeneuh peukawen ngon ureueng laén singoh. Watèe Yaumil Mahsyar. Neupeugét meuseujid 100 boh, neubeudôh tasbeh sabe neuseumayang tahajud dan sebagai jih. Watèe maté geuyue langue lé Allah lam reuôh gob. Keupeue neusiksa lôn, Allah, lôn brat that meuibadat keu droeneuh. Aneuk ka peukawen ngon gob hana lé perawan. Nyan soe dong jeuet mi? Geutanyoe kan? Mak bak lé ureueng, teupeue teuma linto barô inong hana perawan. Meunyoe hana iteupeue nyan berarti linto barô nyan leubeh bangai jih ngon tiang listrik. Akibat hana iteupeue keu ureueng tiek timah lam mon jer bam bak pungo mon meutangkot timah. Hana iteupeue. Klo hana iteupeue. Nyan keujeuet mi dan ayah sekalian, aneuk dara jaga baik-baik, bék salah. Sabab uroe nyoe ka lôn peugah agoe, aneuk dara geutanyoe mak dan ayah sekalian luar biasa. Uroe nyoe leubeh lé ureueng inong ureueng agam. Nyang keujeuet peureulèe lôn buka masalah Muhammad mi dan ayah sekalian, supaya kita kenapa tidak kenal Muhammad? Karena geutanyoe hansip ilmu. Meunyoe peureulèe neuturi Nabi Muhammad, mak beuna ilmu lhèe boh. Yang pertama fiqah, yang kedua tauhid, yang keulhèe tasawuf. Lhèe boh ilmu neukuasai, neukeunal Muhammad. Meuhan hana lé neupeugah Nabi gasien. Nabi Muhammad gasien, mi gasien Nabi Muhammad. Peue gasien yah. Donya ata Nabi, pangwa ata Nabi, droeneuh lôn ata Nabi, langèt ata Nabi, buleuen ata Nabi. Peue pasai gasien? Laulaka, laulaka ya Muhammad ma khalaqtu aflak. Meunyoe hana kareuna gata Muhammad, sapeue hana kupeugét. Geupeugét lé Allah semuanya, intan, berlian, meuh nyang geupeugét lé Allah. Dari peue nyan awai? Dari nur Muhammad. Teuma meunyoe intan, berlian, meuh dari nur Muhammad, peue teuma tajak peugah Nabi gasien, ci peugah sae. Tahina keudroe Nabi Muhammad. Nyang keujeuet Muhammad nyoe mi pembawa syariat. Lahé Nabi nyang geukheun syariat nyang keu lahé Nabi. Nyoe di Aceh na polisi syariat, tatanyong bak awaknyan peue syariat, hai syariat cit. Kon nyoe keu syariat, peue nyang keu syariat, syariat nyang keu syariat, syariat, syariat cit. Jadi bak awaknyan tatanyong syariat hana jiteupeue. Syariat mak lahé bak Nabi. Haba Nabi, buet Nabi, tangkulok Nabi, pakaian Nabi, peurumoh Nabi, aneuk Nabi, nyan syariat. Dahir. Hakikat tujuan syariat keureuja, hakikat tujuan keureuja. Ci lôn bi paham keudroe neungak muphom beuôk mi beuh. Sabab nyoe peureulèe lôn peugah, peureulèe hana soe bantu singoh mi, bukan Nabi Muhammad. Peugah lé gob hareuem kukhauri mulod. Keupeue dia khauri mulod nyan cit hana bid'ah, Nabi hana khauri. Keu hana khauri Nabi geupuasa Senin mengingatkan kelahiran droe geuh. Dia tak khauri mulod, khauri nyoe makanan tajok keu manusia. Makanan tabi keu manusia kheun khauri. Meunyoe lé tasie leumo-leumo, tasie kaméng-kaméng, tapeuduek bu ateueh idang, tahôi camat atau teungku. Nyan umpeue nipat, pajoh nyan. Nyan umpeue nipat ka lheueh kubu, ipajoh nyan lé ureueng. Ha, khauri takheun. Makanan nyang ipajoh lé ureueng keu binatang baru takheun umpeuen. Maté bak binatang, meuninggai bak manusia, wafeuet bak Nabi, nyan meunan kiban ureueng lagèe nyang tapeugah. Jadi khauri nyoe hana salah, khair kata baik. Khair, baik, makanan tabi keu ureuëng kon gét. Teuma mi dan sekalian asai syurga, Abu Lahab geupeutraya lé Tuhan, tabbat yada Abi Lahabi wa tab. Tapi gara-gara geusambot keulahiran Nabi, seunang deungon lahé Nabi, geupeumeurdeka satu lamiet. Abu Lahab sendiri bebas daripada azab kubur setiap malam Senin. Ulam dan ureuëng Islam. Cuma ureuëng nyoe peugah peue nyang galak, peugah aju hana peue, bék neupatéh nyan. Neumeudawa, hai bék neumeudawa, peue neumeudawa. Amanah Imam Syafi'i han geubi meudawa ngon ureuëng bangai. Meunyoe meudawa ngon ureuëng bangai, tong talu. Hana patéh nonton TV u Jakarta, meudawa awak politik u Jakarta, ôn punyueng ibeudôh muka-muka i kamera. Abéh meudawa, isalam-salaman, imuwawa, ka abéh, hana beungéh awaknyan. Awaknyan meudawa argumen. Kita meudawa ngon ureuëng politik di Aceh. Awak Aceh politik, lhée goe tapeugah hana itong jok lé, kusipak ngon ilmu ni. Nya, hana ileumé. I Jakarta ijak sikula politik awaknyan. Itanyoe ureuëng Aceh politik lagée buroh lareng kan tiap-tiap lôn meurahô bak plueng-plueng. Jadi watée pada awak dawa, dawa tu meulihat dan anggap, maka amanah Islam han geubi meudawa ngon ureuëng bangai. Bah meunan keudeh. Kaum muslimin berbahagia watée geukumpol manusia di blang padang mahsyar lé Allah Taala. Singoh seujeungkai mata uroe di ateueh talak. Reuôh ôh takue, mata uroe seujeungkai ateueh talak. Nyan hana trok tuan peurumoh teumak keunan. Hana trok mak teuh basa Aceh. Hana trok bodyguard, tukang pukul, tukang jilat penjilat, hana. Kaum muslimin berbahagia. Soe nyang trok keunan? Nyan keuh mak lôn peugah ngon syafaat Nabi, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ipeurayeuk uroe lahé lôn, na kheueh nyang memberikan syafaat di yaumil qiyamah singoh. Nyoe keuh maka hikmah jih. Teuma Nabi peureulée taturi, lôn peuturi Nabi. Mari. Ilmu lhée boh ngon meuturi. Syariat lahé bak Nabi mak. Lôn bi pandangan lé beuh. Tanyoe rumoh jameun umi, rumoh meuaneuk riyeun. Meuaneuk riyeun rumoh. Peuet ié, peuet kayèe mak teuh riyeun geuh. Lhée neuk, tujoh neuk, limong neuk aneuk riyeun paleng ubit. Tujoh neuk aneuk riyeun. Nyoe tameu'en keudroe riyeun. Mak geutanyoe jameun hana sôk luweue cut mak ka lagée inoe. Inoe bloe luweue teungoh lusen pakèk jameun ureuëng jameun hana luweue cut geupakèk. Paleng pirok rok umpang teupông geungui meunan i rumoh. Nyan di ureuëng agam meunyoe na teuk geupakèk luweue cut, nyan keu umpang teupông geucok keu luweue cut. Teuma bak umpang teupông nyan na meutuléh 20 kilo net tu, 20 kilo beureuséh. Ureuëng tuha gampông lôn bak geujak cok u keudè, tangieng boh 20 kilo. Jadi ho nyang geujak ikalon lé gob, ho nyang geujak ikalon lé gob, ipike brat 20 kilo ata geuh nyan. Padahai nyan merek umpang teupông nyan, watée nyan. Ék treun mak teuh rot riyeun nyan geupeuet kayèe peuet ié, teuh yue riyeun teumé meu'en. Geukheun lé mak teuh, "Gam. Bék kameu'en yue riyeun meuraphuek," geupeugah. Nyan syariat mi lahé lam babah ma teuh. Tujuan geupeugah nyan nyoe meuraphuek? Kon. Sabab mak teuh hana geusôk luweue. Teuh tameu'en iyup, meunyoe tatangah wateuh ditutok geurupoh nyan. Maka geupeugah bék kameu'en riyeun gam meuraphuek keuh. Syariat hakikat ka meuraphuek kan? Bék kaduek ateueh bantai meuteumot keuh. Syariat nyan haba lahé bak ma teuh. Hakikat kan ka neuteumot. Droe mi ék moto, ieu lé ureuëng nyan syariat. Ka ék moto, kan ék moto nyan syariat, ieu lé ureuëng. Tapi hakikat tujuan, tujuan droeneuh soe na teupeue, droeneuh ngon Allah, meukeunét moto hana teupeue. Trok lam moto baru teueng, hon jak nyawa. Trok teueng hana kutoh lom nyak. Trok teueng gedeng teueng mawa hon jak lé. Hana kutoh lom nyak. Trok ulôn putui peudong moto-moto teueng terakhir. Ci neupeugah nyawa hon jak. Hana kutoh lom nyak hai. Nyai peutreun ikira pungo ureuëng hana tujuan. Nyan geutanyoe syariat hana hakikat. Hana meuho tujuan keureuja. Wa syariatu bila hakikatin atilah, syariat tanpa hakikat hampa. Wal hakikatu bila syariatin batilah, hakikat tanpa syariat batal. Nyang keujeuet mi lôn peugah bak droeneuh, meunyoe meunan Muhammad nyoe peureulée beutaturi beuôk lôn peugah bacut. Lam yata'allam qattu Thaha mutlaqan abada, wa mata syabba aslan fi mada zamani. Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Keunan keuh nyan mak, ureuëng peurunoe pih na kan? Na peureunah neutanyong bak ureuëng peurunoe pakon Nabi hana geumeulumpoe? Hana, geupeugah pih hana, neuteupeue pih hana. Nyan keunan, nyan keuh syariat tanpa hakikat. Jadi tabaca Nabi hana geumeulumpoe, ka putôh lidah-lidah teuh, tapi hana tateupeue. Lôn tanyong lom bak ureuëng gampông, "Peue teuma pakon teuma Nabi hana geumeulumpoe nyak awak?" "Hom," geupeugah, "hom." Ka kheun, ka kheun hom. Nyoe mi dan sekalian, Nabi hantom geumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan bak jameun seupanjang masa. Ureuëng meulumpoe hai nyak wa ureuëng teungeut. I Nabi Muhammad bék ilée teungeut meuseumeungeup geuhana, kiban cara geuneuk meulumpoe 24 jeuem jaga. Tabaca ka na, tapi tateupeue hana kan? Hana teungeut Nabi maka hana geumeulumpoe, meuseumeungeut geutan. Bukti hana teungeut, wa qalbuhu lam yanum. Até Nabi hantom teungeut, nyang na teupet aneuk mata. Man teupet aneuk mata kon teungeut, meunyoe tapeugah teupet aneuk mata teungeut, tiak droe ureuëng buta uroe Senin di Teugadeng, peubuet keudè teungeut-teungeut nyang mupa gob-gob. Nabi hana teungeut. Nyan bèk neubaca mantong. Nyang keujeuet kadang-kadang tanyoe tapeugah keudroe, nyan meu'ah lôn peugah, hana sadar kita sudah murtad kadang-kadang. Lôn dakwah sigoe di Sigli. Lôn peugah lé lôn sabab ureuëng geutanyoe paham droeneuh mandum mi, meu'ah lôn peugah paham tanyoe. Nabi Muhammad geuplah dada lé malaikat sigohlom geu-Isra dan Mi'raj, geupeugleh até, sehingga ta-iktikeuet lé geutanyoe seolah-olah Nabi nyan kuto. Geupeugleh até. Lôn peugah lé lôn, soe-soe nyang peugah ureuëng Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até, geuiktikeuet lé ureuëng nyan Nabi kuto, nyan murtad. Lôn peugah. Ibeudôh ureuëng jak lapor bak Abu Ishaq Langkawi almarhum. Lôn peugah haba itumpeuen geuhôi lôn, na neupeugah lé droeneuh tapeugah Nabi geuplah dada geugleh até murtad? Na. Tapi kon oh na Abu, oh na cit. Meunyoe ta-iktikeuet, meunyoe tapeugah Nabi geuplah dada geupeugleh até lé malaikat, ta-iktikeuet Nabi kuto, murtad. Lôn peugah lôn. Nyan beutôi keubah. Nyan keujeuet nyoe bèk lé na lam peurasaan neuh, watèe deungoe Isra Mi'raj geuplah dada Nabi, bèk lé neupike lé droeneuh kuto Nabi. Murtad, hana kuto Nabi. Katfahu qad a'anata qauman iza jalasu indal wiladati seb yada bi muhtatani. Watèe neuduek lam kawan le manyang baho di Maulana, oh wiladah tan meuligan ka meukhatan yo masana. Wiladah lahé mak hana meuligan. Ka meusunat Nabi Muhammad hana, watèe lahé soe peusunat Nabi? Meunyoe meunan mi, laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah, uswah hasanah keupada geutanyoe. Nyang lahé 12 Rabiul Awal nyan, pagi hari Senin, 571 Masehi, mi, thon gajah geupeugah nyan 12 Rabiul Awal. Nur nyang lahé, maka watèe neujak undang ureuëng pesantren bak dikir maulud, hana geubaca laén seuteulah istighfar, "Ya murhaban ya nurul aini, murhaban selamat datang, nur cahaya." Tapi óh lheueh takheun hana tateupeue, sehingga tapeugah Nabi gasien. Nabi contoh ma, sikureueng boh sifeuet Nabi, cara turi Nabi nan droe. Peugah hana ta-eu Nabi hana taturi. Lôn lahé bak ma lôn buta, tereng neuculok capli lé abah, peue neupajoh teungku, capli lôn jaweueb. Pakri tateupeue capli bak ma teukan buta hantom teucapli, óh tamamah iteubiet sifeuet keueung. Meunyoe tamamah iteubiet sifeuet masen, beumaté han takheun capli takheun sira. Nyang keujeuet tujuan Nabi geupeugah sifeuet mangat taturi. Gobnyan tujuan Tuhan geupeugah sifeuet mangat taturi Tuhan. Manfaat dua tanyan dalam dua kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu, bina, peusih. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan. Sama, sami'un, basar, basirun, kalam, mutakalimun. Lam kalimah ilah peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Ban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, 20 boh sifeuet Tuhan di dalam nyan. Wajéb 20, mustahil 20, harus saboh. Tasambong wa Rasulullah. Peuet boh sifeuet Nabi nyang wajéb, mustahil nyang peuet, harus saboh jeuet sikureueng. Sikureueng bak Nabi, 41 bak Allah. Óh tapeusapat dua, jumlah 50. Nyang geukheun iktikeuet 50. Aqaidul iman, nyan keuh inan teubiet. Geubeudôh ulama geupeugah kitab, Awaluddin Ma'rifatullah, awal agama mengenal Allah. Bèk ilée Allah taneuturi, meunabi nyang tapeuingat hana turi. Mah hana meurasa peunteng tanyoe. Bak tanyoe hana peunteng that ileumèe. Ha, adat ibadat meunan cit neukalon, uroe jih watèe muda-muda lom, watèe puasa pumpa panyöt seurungkeng. Lheueh tarawèh beuet di meulasah. Su-su teugadôh rukung-rukung teubeukah. Hana mi, meuncat beu asar, sawo tawoe. Nyoe jinoe meulasah ka lagak, panyöt ka na, listrik ka na, mi ka na. Ureueng beuet hana lé. Hana ureueng beuet lé meulasah nyoe. Keudeh bak warong kupi, bak kafe keudeh 24 jeuem. Nyoe uroe nyoe mi. Meunan cit rumoh, hana lé ureueng beuet tadeungoe. Padahai malam-malam Jumat kan jeuet tabeuet Yasin meusigoe. Keupeue tabeuet Yasin malam Jumat? Sebenarnya payah tapeuwajéb beuet Yasin. Yasin nyan Muhammad. Yasin Muhammad, Quran Muhammad. Watèe maté geutanyong, "Ma imamuka?" Toh imum gata? Imum lôn Quran. Hana patéh Quran Muhammad? Salatullah salamullah ala nabi Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Watèe geubaca Yasin lé ureueng, Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Nabi Muhammad, bak nabi laén hana sallallahu. Alaihi salam nabi laén. Awak nyan salatullah salamullah ala nabi Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas, Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad. Geupeugah lé ureuëng nyan kon Yasin Muhammad, Teungku Yasin teuh, Yasin meuka eungkôt, kon Yasin Muhammad. Maka malam Jumat seolah-olah wajéb tabeuet Yasin sigoe trok, pakon? Watée maté geutanyong ma ikhwanuka, tapi hana lé tanyong uroe nyoe, pakon? Sabab nyoe ka mudah urusan uroe nyoe. Bék beungéh nyoe meunyoe lôn peugah. Bék beungéh Teungku meunyoe lôn peugah. Ilmu harus masuk akal, tapi akal itu bukan ilmu. Tuhan geubi keu lôn uroe nyoe ringan syariat. Keu droeneuh hana geubi lé Tuhan, keu lôn geubi uroe nyoe ringan syariat. Lôn seumayang Maghrib, lôn tarek Isya, lôn jamak, jeuet. Asa lôn peugét rakaat dua ngon leuhô dua jeuet. Tapi droeneuh han jeuet. Pakon Allah geubi keu lôn jeuet? Kareuna na syarat. Lôn leubeh dua meurhalah kon di Samalanga tinggai, i Pa'i Langsa. Jadi lôn ka jeuet lôn jamak kasar, dan jeuet lôn jamak Maghrib keu Isya. Droeneuh han jeuet. Nyan lôn ringankan syariat, syariat nyang ka geubi lé Allah geupeuringan keu lôn seudeukah Allah. Tapi uroe nyoe syariat Tuhan tapeuringan keudroe teuh. Tabeuet hana payah lé, ka maté jok péng jak beuet bagoe. Nah, hana peureulée beuet keudroe, yue beuet bagoe. Jeuet, silakan, pahala na, dumpeue na. Tapi cocok neupike ngon akal pikeran droe nyang sehat. 15 juta jok péng jak beuet bak kuburan. Peugah lé ureuëng, seulama na ureuëng beuet nyan hana geuseu'ue malaikat. Ipike malaikat lagée Iblih nyang jijak keunan teungoh na ureuëng beuet Quran. Seumayang meunan cit, ringan ibadat salat. Padahai salat hana pernah absen, hanjeuet taduek taéh, hanjeuet taéh sampai taisyarah ngon mata, sampai hanjeuet teusapu-sapu lé, sampai tapeugah leuhô ka itamong, ka lheueh taseumayang. Niat mantong sudah bisa, kenapa tinggalkan seumayang? Karena jeuet tapeuupah. Memang kan salah saboh meuringankan syariat, dosa ngon Allah, beuna ureuëng peugah laén teuseurah, teuseurah droe. Jadi uroe nyoe puasa pih, seumayang peuupah, beuet pih peuupah, dumpeue tapeuupah, mat nyang peubuet mita upie-upie nyang keudroe teuh. Sehingga mak dan sekalian asoe syurga lôn peugah bak droeneuh, nyoe keujadian-keujadian takalon. Ureuëng hana lé cinta keu agama. Padahai taharab bandum keu syeuruga, watée maté jak teungku nyum jak Samadiyah, na amphon desya. Amphon desya ban kira. Kadang-kadang peurintah Samadiyah tarah ié ureuëng maté pih lagée nyan, geupeuamphon desya. Nyang na peugah watée maté, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah Teungku Muhammad Kazim bin Sulaiman. Teunang mama teuh. Hai warahmatullah kon syeuruga teumpat nyan, warahmatullah kon syeuruga mi. Teuma inoe bak tapi sabu overdosis maté rahmatullah nyan. Ateueh pruet inong gob itak lé ureuëng gampông putôh dua, warahmatullah nyan. Keuneuk peugah siat. Itanyoe bahasa sagai beulaga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kon telah berpulang ke rahmatullah. Peue teuma cit. Sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Nyang teuh milik Allah mak, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyoe atra Allah nyan. Nyan keuh nyan geucok pulang lé Allah, innalillah, milék lôn ka kucok pulang. Geutarek atra nyan pulang, Teungku Kasem teuéh keu droeneuh. Babah teuhah hanjeuet meututoe, mata teubleuet hanjeuet keumalon, geuluruhung hanjeuet tadeungoe, tuleueng hana meugrak lé, that ilmu hana tuboh sapeue lé, kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam ka geutarek pulang lé Allah, innalillah. Nyoe badan tinggai ka teuéh, ho geuneuk ba, geuneuk culok lam bak tanoh keudeh basot. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geusak lam tanoh keudeh basot. Meunyoe meunan mi lôn peugah bak droeneuh, hadirin nyang ulôn tuan muliakan, bék tapeumangat-mangat bahasa. Bak mangat bahasa ureuëng kabeh warahmatullah. Nyoe meunoe lôn peugah, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Kan sering tadeungoe peugah nyan. Barangkasoe bak akhé kalam tateumeubaca kalimat tauhid. Nyan geujamin syeuruga lé Allah. Kiban dakhalal jannah, kiban kalimah nyan nyang tabaca. Nyoe tajak bak ureuëng maté, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karena itu ujong ku imum geukasuk aju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abéh ié kupi gob nyan hana trok zikir bak Allah. Droeneuh maté hana trok hana bak droeneuh. Hana geupeudoi. Tawa teuh tameudoa nami lagée deungon telepon. Droeneuh na nomor lôn bak droeneuh. Droeneuh di Jakarta lôn telepon. Kon keu droeneuh itamong. Ho si, ié bak satelit ilée. Dari satelit baru iculok lé HP droeneuh, baru nak komunikasi. Doa tanyoe keu Allah ilée. Óh geuteurimong Allah baru geusak lam punyueng droen baru trok. Nyan bèk salah. Maka syariat kerja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan, lam i'tikad Ahlussunnah wal Jamaah. Nyoe Bruek Nam. Nyoe pusat. Nyoe Bruek Nam, nyoe pusat. Di teungoh-teungoh nyoe na makam kalimah la. Nyoe pat makam ilaha. Nyoe ho makam illa, nyoe pat makam Allah. Afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illa Allah. Pakah inoe teumpat la ilaha illa Allah. Pakah inoe teumpat. Terminal moto i Teng Gadeng iyue bak Kayèe Rayeuk hinan idong. Ibeudôh moto Kurnia dari Sigli, ini jak u Medan. Inan ipreh-preh sewa. Kurnia laén ibeudôh ini jak u Medan, trok u Teng Gadeng, jak preh sewa keudeh u Peuduek jak dong. Ék na ureuëng ék? Ék na ureuëng ék keudeh u Peuduek jak. Atau Beuracan keunoe jak, jak peudong moto lam lampôh meulasah droe. Ék na ureuëng ék na nyoe? Hana pat cit, ideh kan. Jadi zikir kepada Allah, peuduek bak teumpat deungon ilmu ngat trok bak Tuhan. Maka jalan satu-satu jih woe bak Allah deungon ilmu nyang ada. Padahai ureuëng inong cukup mangat urusan, tapi geupatéh beumaté keunan, nyan deuh kasoh ureuëng. Tanya? Padahai keu syeuruga peureulée, keu syeuruga. Ureuëng inong paleng mangat tamong syeuruga ngon ureuëng agam. Bék ngon ibadat, ngon ibadat beumaté dah hana syeuruga. Kiban dan seumayang hana syeuruga, cit neupeugah. Geupeugah bak surat Taha ayat 13, memang haba lôn gasa. Ureuëng ladôm han geupatéh ka hana sabab ikasém wak meukat ubat. Nyan, nyang icaci lôn ureuëng nyang na awak Aceh Selatan pun ipeugah. Teungku Kasem bék neupeugah keu agama, hana neubeuet droeneuh. Meukat ubat mantong peupeugah keu agama. Nyan gara-gara lôn peugah tsunami kon bala. Bak bandum ureuëng peugah tsunami bala, tsunami bala. Keupeue geubri bala? Ureuëng Aceh jahé, soe paléh ureuëng Aceh ngon Yahudi peugah keudeh geubri bala, keupeue keunoe? Hana bala lam donya, bék peugah-peugah nyan. Meunyoe na bala lam donya, bateue ayat, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Bateue ayat, "Bismillahirrahmanirrahim." Rahman Allah Taala. Pane na bala lam donya? Maya peugah lôn hana lôn beuet, droeneuh hana beuet, lôn peugah keu teupeu na meukat ubat keudeh. Bak YouTube ipeugah, "Mah lôn hana lôn peureumeun." Memang hana lôn beuet, Teungku, bak ma jih, bak ureuëng laén na. Óh lheueh nyan geutanyoe Aceh ada hana tabeuet ilée lôn peugah bak droeneuh. Tiep malam Minggu atau malam Jumat na majlis taklim di meulasah. Tiep malam Jumat tajak, setiap majlis taklim seminggu tiga, sithon sibuleuen peuet goe, sithon 48 goe, sithon tajak beuet ka tateupeue keu leubeh. Bék ilée tajak beuet ban syara pondok keudeh, kon jeuet teucit, tah mah han tatem jak. Nyang keujeuet lôn peugah ilôn, ilôn hana lôn beuet, lôn tinggai di Samalanga. Pesantren Samalanga nyan mi atra dunek lôn Teungku Haji Hanafiah. Geupeukawen aneuk ngon almarhum Abon Adib, watée Abon Adib woe Labuan Haji. Aneuk Abon Adib nyoe meukawen ngon aneuk Wali, ngon Wali Hasanun, Abu Mudi. Waled Nu Samalanga peurumoh geuh nyan aneuk Gurée Jalai, Gurée Jalai apa lôn ilôn. Tu Bulukaini ketua Taliban, jinoe ketua PAS, pimpinan dayah aneuk yatim Lueng Bata, nyan aneuk kumu lôn tuan. Ayah Catrueng Ipa Ikurmane meuribée droe murit Yahmin Catrueng. Mak geuh nyan along, lôn mantong lam keuluwarga Abdul Muthalib, beudah beulông Abu Lahab. Teuma ipeugah karena lôn meukat ubat, peugah panyang galak, kada peugah aju hana peue. Miseue lôn peugah ilôn hana patéh, ka hana masalah. Ilôn kali patéh, lôn peugah tugaih peugah. Ureuëng inong tamong syeuruga kon ngon ibadat. Ureuëng agam kon ngon ibadat cit, ngon ibadat hana geuteurimong lé Allah. Meunyoe ngon ibadat tamong syeuruga hana geubaca doa, "Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah," ridha Tuhan meurumpok syeuruga. Sabab pakon mak hana beutôi taseumayang. Neuwoe u rumoh teuh neuci buka surat, bak Quran surat Taha ayat 13. "Innani ana Allah, sesungguhnya aku ini Allah. La ilaha illa ana, tiada Tuhan kecuali saya. Fa'budni, sembah aku. Aqimis sholata li zikri," nyan fi'il amar geupeugah lé ureuëng ahli nahu. Seumayang ingat keu lôn, peurintah. Meunyoe hanjeuet taingat Tuhan lam seumayang, fawailul lil musallin, naraka jahanam bagi ureuëng seumayang. Ureuëng toh allazina hum an salatihim sahun, lalée dalam salat lagée lalée ureuëng ba moto, hanjeuet geuingat jalan jidrob lam blang. Hanjeuet geuingat Tuhan lam seumayang, nuraka jahanam teumpat geuh. Mi dan sekalian, meunyoe jeuet taingat Tuhan kiban teungku, lahé seumbahyang khusyuk dan tawadhu nyang geupeugah-peugah biasa. Khusyuk dan tawadhu. Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, 10 goe leubeh nikmat taseumayang daripada nikmat tabeureusoh tuboh. 10 goe nikmat taseumayang daripada nikmat tatunaikan rukun rumah tangga ngon suami istri. Nyan ban. Na teuma ureuëng seumayang meunan, ci neutunyok sagoe toh na geuduek. Abu toh na. Nyang seumayang lagée nyan. Hana. Nyang keujeuet hana peuharab ngon seumayang tamong syeuruga. Saidina Ali pun hana leupah, geuwoe di peperangan meukumat panah barông. Geujak sahabat geucabot sahabat-sahabat geulakée poh. Saat Ali seumayang asa teungoh geurukuk, panah meuracon geucabot lé sahabat. Lheueh seumayang hana geuthée lé Ali hana lé panah barông. Meugah bak Rasulullah Ali khusyuk that seumayang. Geuhôi lé Rasulullah seumayang ikeue lôn dua rakaat ngon kubit jubah saboh. Abéh geusaleuem geutanyong lé Rasulullah, "Peue warna Ali lôn bit jubah keu gata?" "Warna ijo, Rasulullah." Ali lam seumayang kon ka teuingat keu warna ijo. Oh geutes lé Nabi Muhammad, dum Saidina Ali hana leupah. Pulang nyang geuntét manusia. Nyan pakriban cit Teungku, Allah sayang keu geutanyoe. Rahman Allah Taala, Allah han geubi pajoh bui. Geuyue pajoh keubeue bak tanyoe. Beda bui ngon keubeue geuboh tarieng bak babah bui, bèk salah droe ngon cukée glang. Han geubi pajoh uleue bak tanyoe lé Allah, geutuka ngon iléh. Beda uleue ngon iléh nan saban, potongan saban panyang-panyang santeut. Manjéh uleue nyoe iléh. Geupeuhareuem asèe, han geubi pajoh bak tanyoe, geuyue pajoh peulandok, geupeuhaleue rot peulandok. Han geubi Allah, han geubi pajoh tikoh, geuyue pajoh marmut. Beda marmut ngon tikoh, badan sagai rayeuk marmut. Ôn punyueng saban cot, babah saban tiju. Nyan kan geubi nyoe geularang jih, geutham nyoe geularang jih lé Tuhan. Ka nyoe, pakon, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Tuhan geuteupeue tanyoe han ék tamé, han geubi han sanggob. Khusyuk beumaté teuh han tateumeung, bèk tapeugah-peugah meuteumeung. Geubi jalan saboh teuk lé Allah, peue jalan mak? Khusyuk dan tawaduk. Nyoe ngon nyoe barô ngon tawaduk. Nyoe ngon nyoe geuteurimong lé Allah ibadat, ngon khusyuk hana meurumpok. Nyoe ngon nyoe geuteurimong, ngon peue? Ngon tawaduk. Kiban tawaduk jih? Mi meukat ie aqua, atau ie nyoe neumeukat. Lôn hana lôn jieb ie ka dua uroe, hana lôn jieb nyoe geutarek nyawöng maté, hana lôn jieb maté. Péng na lôn 100 ribèe siôn, pi palsu, nyak wa meukat mi, meukat ie nyan. Tumpang keu ieng, sut péng palsu, teh ie seurah. Ngon jaroe ie, bagah bacut, ie seurah, bagah bacut. Peue neukheun lé nyak wa, tuha-tuha nyang kurong ngon batèe ranub teukeudi. Ka meunan neukheun? Karena pakon cara lôn. Tapi ban lôn jak, "Assalamualaikum," nyak wa. "Waalaikumsalam." Nyoe malaikat i sampéng lôn nyak wa, ie ka lhèe uroe hana lôn jieb. Meunyoe hana lôn jieb nyoe, nyoe pat nyawöng geutarek nyawöng lôn lé malaikat. Hana geupeuleueh lôn lé. Péng lôn hana laén nyak wa meutuwah nyoe nyang na, péng palsu. Péng nyoe na siôn. Neutueng, lôn tueng. Meunyoe neutueng neubi ie keu lôn bacut. Hana lôn lakèe saboh kaca, saboh teugok jeuet nyang peunteng neubi. Karena cara lôn meulakèe tawaduk, reundah diri lôn ngon droeneuh, neucok péng palsu lôn, neuculok u yup meja, neujok ie keu lôn saboh kaca. Tapi meunyoe lôn tumpang keu ieng, ngon batèe ranub neurom, meunan cit ngon Allah, hana galak Allah sombong keu geutanyoe. Nyoe mentang-mentang kita orang ibadat seolah-olah kunci pintoe syeuruga bak geutanyoe. Han jeuet meunan. Nyang keujeuet mi, kana watèe meugreb, subhanallah, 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 subhanallah. Keupeue takheun subhanallah, maha suci Allah? Bèk lé takheun. Bèk lé neukheun meusidroe deuh keu gobnyan maha suci. Peue hana suci teuma Tuhan? Suci. Meunyoe suci, keupeue tasurak nyoe beureutoh mimi watèe meugreb, watèe meugreb meulasak? Takheun keu gobnyan, "Subhanallah, maha suci Allah." Tanyoe tukang kheun, oh mi meutuwah, beusuci lidah, beusuci até, beusuci pruet teuh. Takheun teuh keu gobnyan 'oh meugreb, "Subhanallah." Nyan ureueng kheun subhanallah, lidah dusta, até brok, pruet meukurok parék. Nyan kiban brok nyan. Lagèe meutuléh Quran ateueh kulét bui, kon Quran hana beutôi, teumpat hana cocok. Nyang keujeuet lôn peusan bak umi, ureueng inong tamong syeuruga cukôp mudah han saban ngon ureueng agam. Nyang peurtama, neujaga lisan bèk kuto. Babah neujaga beugöt bèk kuat meuupat. Nyang keudua, até bèk meukurok parék. Nyoe até jaga beugöt. Bèk até na péng beudôh jak u Arab, trok deh harom jén. Bèk binoe batèe tarom jén. Pajan maté, meucanggup purèh han maté binoe batèe. Nyan jén di Arab, jén syariat nyan mak, geukoh takot Ismail, iganggu lé Iblih geurong ngon batèe. Geupeusempurna lé Nabi, duek bak syariat Muhammad, rukon Islam nyang keulimong. Hakikat jén beudeumi Allah kon sideh. Pat cit, maséng-maséng tanyoe na mom dua boh sapo. Dua aneuk, aneuk jaroe di Maulawi nyang pat iduek. Droeneuh ngon lôn saban, qalbun mukminun baitullah, até umat Islam beujeuet keu rumoh Allah. Meunyoe nyoe han jeuet keu rumoh Allah, ujub, teumeu'ah, ria, teukabô, hasut, dengki, sombong, nyan sifeuet jén. Pat iduek mak, di Arab peue lam até ureueng? Lam até, meunyoe lam até keupeue keudeh harom jén mak? Buleuen haji cok batèe jak u likot meusin, kho aju inoe lhèe gaji ulat ranya jén maté. Hanjeuet meunan mantong. Allahumma labbaika, ya Allah, aku datang atas segala Engkau. Tajak u tanoh suci, panggilan Yang Maha Suci, trok keudeh tahadap Yang Maha Suci. Beukareuna Allah lom beusuci sinoe ilée barô beurangkat keudeh. Nyoe paham ureuëng woe ideh ampôn desya, sang-sang bajak gadai ideh. Nyoe hinoe peusuci droe ilée. Maka mi dan ayah sekalian asoe syeuruga, ureuëng inong tamong syeuruga hana le alasan. Lidah bék dusta, até bék brok, ibadat teupat watée, khadam lakoe beubeutôi. Ka lhée boh sagai syarat. Nyang peurtama, lidah bék dusta, até bék brok. Nyang keudua, ibadat teupat watée, lakoe khadam beugét lagée lam Islam. Droeneuh asoe syeuruga. Sabab pakon? Syeuruga geutanyoe i bawah teulapak kaki ma teuh. Tapi syeuruga ureuëng inong di bawah teulapak kaki lakoe. Watée Nabi Isra Mi'raj geutanyong meutumpôk saboh ureuëng lagée nyoe, geutanyong lé malaikat, bak malaikat, "Soe nyan?" "Umat gata Muhammad." "Peubuet lam neuraka." "Ai gara-gara meukawen." Nyan eu. Seuteulah Nabi Mi'raj geutanyong lé sidroe ureuëng bak ureuëng inong, "Kiban cara takhadam lakoe, meunyoe han ék han lôn meukawen?" "Meunyoe iteubiet bak muka lakoe gata luka laneuh dan darah," kheun Nabi. Iwoe iblang iglé di kantô, talheueh muka babah, tasut tabuka babah talheueh muka lakoe teuh. Tasut lidah talheueh muka nyang na laneuh ngon darah. Walau demikian dalam Islam, gohlom geukira khadam lakoe. Nyang keujeuet maka hana pat gabuk ureuëng agam nyoe. Trok bak ôk siôn geutanyong lé Allah Taala, meunyoe ureuëng inong tidak ada, karena pakon? Ureuëng inong mi geupeugét bak rusok ureuëng agam. Óh dudoe geupulang lom keu ureuëng agam meulalui nikah, nyang meunikah droeneuh keu ureuëng agam. Neumeunikah ngon ureuëng, geucok pulang, neujok pulang droeneuh bak ureuëng agam. Jadi phon bak rusok ureuëng agam, geutarek jeuet keu droe, dudoe geupulang lom keu ureuëng agam. Watée ka geupulang keu ureuëng agam, hana lé droeneuh. Maté ma payah lakée idin bak lakoe nyoe bukon? Man pané droeneuh lom. Hana lé. Nyang keujeuet mak dan sekalian khadam suami beugét. Teuma uroe nyoe pakriban neupeugah lom, HP bermain. Kan? Kata indah meurumpok bak ureuëng laén. Na péng meubacut beungoh cit ngon tapak iboh lakoe beudah ka patah ureuëng. Nyoe jinoe, padahai dosa besar. Nyoe keu lakoe inoe pakai pakaian kan keu lakoe droe beungéh lôn peugah, nyoe mi ka tuha nanti ureuëng inong laén nyang muda-muda. Pakai pakaian kan keu lakoe droe. Uroe jih ban-ban meukawen nyoe gohlom na aneuk beutôi, po limong teupot, ka boh ceulak, ka boh beudak, ka boh li, ka lagak keudeh. Ban-ban meukawen. Ban ka na aneuk meudua boh, ka mulai igoe labah ka dua oi teungoh. Bajée kutang ka puta taloe ka jeuet keudah panyöt. Rok-rok woe blang ka jeuet keu teureukab aneuk iték, ka keunong ie blang ka lhée buleuen hana rah-rah nyang geupaké sampoe malam. Jadi mi meupeunyeuet plieh hana lé keunong bak ulée, karena pakon? Ia geuanggap sepele suami. Padahai ôk neuseugot mak meutuwah rhot ateueh tanoh, meunyoe keu lakoe droe neuseugot ôk nyan, istighfar kepada Allah. Bajée neusôk beulagak beuseunang lakoe, beudak neuboh beuseunang lakoe, peue nyang neubuet beuseunang lakoe. Nyan ban, teuma lakoe brok akai, brok pakriban. Ureuëng lakoe neuhadapi mi dengan suami neuhadapi dengan agama. Pakon lôn peugah meunan? Sabab nyan meunoe lôn peugah, watée lôn peugah ilôn ureuëng inong geupeugah beureusoh ureuëng agam kan. Di Kuala Simpang 82 peugah lé awak nyoe balu. Beungoh-beungoh, ya jek cit lôn. Jadi ureuëng agam kurong sôk lôn kusikreh. Hana lôn peugah ilôn, tapi beuklam lôn peugah bak dakwah geupeugah beureusoh ureuëng agam ureuëng inong. Maka lôn tanyong peue kurong sôk ureuëng agam sikreh. Peugah ilôn ikah leumo puntông lôn tam ka-eu. Na ipeugah até itoh, itoh aneuk leumo nyan na puntông aneuk-aneuk lagée mai. Hana meunyoe puntông mai mantong aneuk hana puntông. Óh geupeugah lé Allah ureuëng inong geupeugah beureusoh ureuëng agam, ka rusok yah kah geutran keu ma keuh bukan. Rusok Nabi Adam geupeugah Tuhan di Hawa, nyang yah keuh ngon ma keuh, "Falyanzuril insanu mimma khuliq, khuliqa min ma'in dafiq, yakhruju min baini sulbi." Yakhruj, ie nyang meucrét-crét nyang keu jeuet keu ma keuh ngon keu yah keuh bukan. Mai peugah lé ureuëng gata that neujaweueb, pane gata meurok peurtanyaan. Jika meurok peurtanyaan, nyoe meu'ah lôn peugah. Almarhum di gampông lôn na adu nek Cut Ben keuh. Ka meuninggai ka trép. Trép that ka meubuet beulông nyang ka meuninggai. Jadi geupuwoe péng kriek 13 aneuk meulasah, meulasah. Gobnyan asai uroe geujak u keudè geumé barang, barang ateueh bahô bunoe. Dua hana geusôk, bajée hana, ija krong brok péng peunoh lam keulandit. Geumé barang meunoe geusadia bak tiang listrik. Boh rambot, boh langsat geuba meunoe geupeungat. Trok boh u, teuh lé ureuëng padub ya boh u saboh taloe, saboh rupiah teungoh dua boh 3 rupiah. Ci awak peuduek lôn piléh ngon gak dua boh taloe. Meunyoe jeuet kabloe barang lôn, teuh bahô kabloe heueh. Meunyoe han jeuet kan ka mita bak ureuëng laén. Barang gobnyan óh geuba keudè han geupeuduek ateueh tanoh, teuka jak peucok pajak lé haria. Jak priek keureuci, kan kriet ureuëng ni. Di haria han jeuet priek keureuci, kan putih putra haria barang hana jipeuduek ateueh, geupeuduek ateueh bahô. Nyang meunyoe lagoe geubloe hana geupuwoe. Haria han jeuet priek keureuci, hana geupeuduek bak tanoh barang, ateueh bahô. Saboh uroe geupuwoe péng kriek 13 aneuk. Lôn teungoh seumayang di meulasah. Aneuk miet meugrok-grok geuhôi. Jak keunoe. Cok péng keunoe po. Meunan jak cok péng, geureugam laju, "Bèk kacok ilèe, kuhiem ilèe saboh." Geuhieng treuk, ijak iduek, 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 ijak iduek, idang iduek. Meunyoe ka kheun cangguek, kuseuek ma, keu nyan peue deh. Seudangkan nyan cangguek, meunyoe ikheun cangguek, ma geucarôt péng han geubi. Aneuk miet ka meuraheueng, ka teungi teugiring-giring sabé-sabé aneuk miet. Lheueh seumayang lôn treun lôn ibalai lôn kheun peue nyan bunoe peue-peue kah nyoe kuhieng jih jeuet kiban hieng. Ijak iduek, igroe iduek, ijak iduek, idang iduek, meunyoe ikheun cangguek kuseuek ma. Ma han jeuet jaweueb. Han jeuet, meunyoe jeuet ka kubi péng. Lôn jaweueb lé lôn jeuet. Jeuet tapi kah hana kubi péng sabab ka rayeuk. Ka hana pih péng sayang aneuk miet meuraheueng. Abu Nuih beureukoh dong. Geucok plok geucok lôn balot-balot. Lôn kheun ci Abu Nuih hieng keulayi. Geuhieng treuk, ijak iduek, igroe iduek, icén iduek, idang iduek. Meunyoe ka kheun cangguek kuseuek ma, keu nyan peue deh balot. Nyan meunoe Abu Nuih, ijak iduek, igroe iduek, icén iduek, idang iduek, meunyoe kheun cangguek puji boleh bukai ma nyan. Meukhèk-khèk teukhém hana beungèh. Ya, bah meunyoe kon lagèe nyan tajaweueb, na ileumèe laén cit neujaweueb droe that, kiban cara jawaban. Nyang peureulèe peugah, cikok umpung bieng, umpung bieng kuweueng peunyulok peureulèe peugah. Kiban rapai péh meunan daboh teutôp. Karena meudeh peureulèe jaweueb meudeh. Naka keumbali lôn peugah keu ureueng inong bunoe, maka Allah geucok yah Muhammad geuboh nan Abdullah. Nyan Allah piléh yah Muhammad Abdullah. Adak meudeh kan geucok Abu Lahab mantong, kafé, Saidina Hamzah. Pakon boh meusti Abdullah? Nyoe uswah hasanah, contoh keu geutanyoe. Awaknyan ma geucok Aminah, i Fatimah Syam ureueng kaya malém lom. Pakon geutulak? Meusti geucok Aminah lé Allah Taala. Keupeue mak? Watèe maté droeneuh geujak Teungku Imum geutalkin, hana geuhôi nan. Ya Amatullah geuhôi ureueng inong. Maté Teungku Kasem, hana geuhôi Muhammad Kasem bin Sulaiman, ya Abdullah geuhôi. Bak talkin manyét, ureueng agam Abdullah, ureueng inong Amatullah. Maka ma Nabi Aminah, yah Nabi Abdullah. Abdullah hamba Allah. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Droeneuh amanah nan nyang ka neuboh inoe hana pakék lé watèe maté. Watèe geuhôi amanah hana geuhôi Fatimah. Jadi amanah nyan, peue amanah? Amanah Allah, keupeurcayaan Allah bak droeneuh. Watèe lahé geutanyoe geubri ngon bidan gampông jameun, geubeugeurah, geupeusuci, geujok baya, geuazan. Geubeudôh bidan gampông, geugeusuk ulèe ma teuh. Mak teungoh hék bak lheueh lahé geutanyoe, geugeusuk bak ulèe geupeugah, "Sinyak lagak that, ganteng, gleh, putéh, lagak. Nyoe beugöt tapeulihara, amanah Allah, beugöt tajaga, nyoe amanah Allah, beumalém, 'oh maté beurôh lam syeuruga." Nyan kan amanah Allah geupeugah. Ureueng inong geupeucaya droe lé Allah, aneuk watèe lahé geujok bak droeneuh, droeneuh keupeurcayaan Allah. Maka geuboh nan amanah. Abdullah hamba Allah. Amanah ureueng inong terpercaya. Meunyoe geujok ureueng inong, geujok aneuk lé Allah bak ureueng agam, aneuk han itée udép mak. Han udép aneuk meusaboh ngon ureueng agam. Ureueng agam hana galak keu aneuk, nyan meuneubatéh lôn. Meunyoe ureueng inong, meunyoe jiklik aneuk ganyang-ganyang geuklik, ka nyoe mak. Ureueng agam neuboh aneuk layon jak droeneuh keudè, iklik i likot droeneuh, yok-yok dua gasoe. Ulhö bak lidah ngon teusét, kulét bak takue ngon teusét lidah. Hana galak ureueng agam keu aneuk. Watèe lôn peugah haba di Silam Pidie, tu ka lé ureueng inong hana saba-saba nunggu, tapi ayah aneuk lôn kan galak keu aneuk, sayang keu aneuk. Pan tanda. Hai bunoe geujak meurantô ureueng nyoe u Banda Aceh. Trok Banda Aceh 3 buleuen trok Banda, teuingat keurueng aneuk, ban teubayang keurueng aneuk geuwoe ju. Oh, keurueng aneuk teuingat. Nyan dak ureueng agam na ipeulagèe nyan lôn peugah ilôn. Kon aneuk lakoe droe. Teubayang keurueng aneuk trok Banda Aceh. Geuwoe ju hana lé keureuja. Nyan, lôn peugah, jaban meunoe lôn peugah mak. Maté droeneuh, maté lakoe tinggai droeneuh. Aneuk lhèe boh. Nyan aneuk nyan iteumeung rayeuk, iteumeung jak sikula, iteumeung sôk bajèe, iteumeung jak beuet. Maté droeneuh tinggai lakoe, tinggai aneuk lhèe boh. Lôn jamin peugöt surat lé lôn, aneuk nyan meuglang. Sabab meunoe lôn peugah, ureueng agam watèe maté peurumoh geulagèe kaméng ladôk putôh taloe. Nyan papeuet seupôt, ôk kalon ka lagèe aneuk amplam leumo lieh. Cok Honda Vario atau Honda Beat beudôh beurangkat. Pat na inong balèe meukat ranub, nyan keuh inan meusangkot keudroe. Poh 4 beungoh geuwoe teuka. Geutimang-timang aneuk cit peugah that. Nyan keujeuet ureueng Allah Maha Mengerti geujok aneuk bak droeneuh. Maka kullu mauludin yuladu alal fitrah, aneuk lahé beureuséh, geuyue peutimang bak droeneuh. Droeneuh untuk masôk syeuruga, suami neukhadam deungon ilmu. Bèk salah. Ureueng agam uroe nyoe han saban ngon ureueng agam jameun. Allah uroe jih, uroe nyoe ka ibalek-balek buet Allah. Allah geubri uroe geuyue keureuja, malam geuyue istirahat. Ka nyoe, nyang keujeuet uroe jih meu-ue uroe. Keumeukoh uroe, peugöt honda uroe, koh ôk uroe. Karena pakon uroe keureuja malam istirahat. Jinoe ibalek, meu-ue malam, koh padé malam. Peugöt honda malam, koh ôk malam. Awak nyan meujaga pih malam, hana jak sahoe lé malam. 24 jeuem idéh bak warong kupi. Poh 8, poh 4 beungoh geuwoe. Geuwoe, geuéh watèe uroe. Padahai uroe geuyue keureuja lé tuha, hana keureuja lé uroe, geuéh uroe. Malam geukeureuja. Ka poh 4 seupôt, poh 4 beungoh geuwoe bak warong kupi. Ban geuwoe bak warong, bak kafe-kafe geuwoe poh 4, droeneuh ka meukuyen sagoe jih. Adak geupeutô pih nafah-nafah ka khèh, pane na lôn. Bah meunan keudéh. Aneuk ka sagoe jih, droeneuh ka sagoe jih. Gobnyan geuéh teupeulak sagoe jih. Hana gak peurumoh droeneuh ka jula malam, ka rab beungoh, bah meunan keudéh. Singoh beungoh leupah aneuk ijak bak sikula, barô geukeureuja atra malam. Nyan aneuk teuh, buet uroe geupeubuet malam, buet malam buet uroe keudroe, ka geubalek-balek teuh. Nyan ci, nyan meu'ah lôn peugah. Neuci hadapi suami watèe geuwoe poh 3 malam ngon peue? Ngon keukerasan, meutamah geutampa nyoe. Hana peureulèe meutampa lé bak geutanyoe nyang geutam geutampa. Ban neuklik-klik aju ngon bila bak takot teungoh malam, malèe goe-goe. Klik ju, klik ju. Tamah geupoh lom. Tapi pakriban cit mi, ngon ilmu neuhadapi, Allah geupeugah brôk tangkurak kreueh. Geuculok bantai u dalam. Bantai gapeue. Teungeut langsong kreueh ngon leumoh. Tapi meunyoe hana bantai taculok meutamah han teungeut, kreueh ngon kreueh. Jadi ureueng inong hadapi suami dengan ilmu agama. Mak dan ayah sekalian, solat tahajud klik lam musala, pasti geutanyong pakon, neupeugah keuluhan. Mudah-mudahan sadar. Nyoe ban cara. Suami khadam sebaik-baiknya supaya mendapat surga. Ureueng inong mudah tamong surga. Ka. Abdullah hamba Allah. Amanah terpercaya. Abdullah yah Nabi, amanah ma Nabi. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Bak hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan Muhammad. Nyan bak ureueng nyan, bak tanyoe teuh, sabab tanyoe uswah hasanah. Teuh tacok contoh. Geutanyoe geutuntun lé Allah beujeuet keu hamba Allah. Beujeuet keu hamba Allah nyang terpercaya. Meunyoe mi dan lôn ka jeuet keu hamba Allah nyang terpercaya, nyoe disinoe dapat melahirkan sifat-sifat Muhammad. Nyang teuh sifat Muhammad, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe lahé bak hamba Allah nyang terpercaya. Maka sering bicara lé geutanyoe taseumbahyang berjamaah, phala 27 derajat. Beutôi, ngon soe taseumbahyang ngon phala 27 berjamaah? Ngon teungku imum. Teungku imum nyan pakriban, nyang malem, nyang le hafai Quran, nyang paséh bacaan. Ka beutôi, nyan syarat ngon rukon ka sép ka jeuet keu teungku imum dong, ka sép syarat ngon rukon dong. Tapi beuna phala geutanyoe óh taseutôt gobnyan 27 derajat, kiban teungku imum nyan. Peuet boh sifeuet payah geupakée, sadak, amanah, fatanah, tabligh. Nyoe pakaian tanyoe hari-hari. Geuböh ujub, teumeu'ah, ria, teukabô, hasut, dengki, sombong, jangan ada pada diri seorang imam. Teuma meunyoe sombong gohlom gadôh, ria gohlom iplueng, tamak leubeh bak meuruwa, nyan pat phala 27, ci peugah that. Jadi nyoe nyang peureulée peugah bak umi bandum, sabab geutanyoe mak, dengan apa kita masuk surga? Kan dengan ibadat. Maka Allah geubri keuringanan keu geutanyoe, syeuruga geupeugöt keu geutanyoe, ureuëng tamong syeuruga Tuhan lhée droe. Lhée droe nyang meudapat syafaat Nabi hana peuet. Soe-soe, nyang peurtama kon aliman, ureuëng na iéleumé geutem peurunoe gob walau saboh aléh. Nyang keudua muta'alliman, geujak meununtut geumeurasa tidak ada ilmu. Lôn ka treb lôn beuet teungku ka 20 thon. Meunyoe na ureuëng seumeubeuet laén lam 30 thon, payah jak keunan lom. Gohlom sép iéleumé geutanyoe, bék sombong. "Lau kanal bahru midada li kalimatu rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitsli madada." Ie laôt keudaweuet ôn kayée keu keureutah, tuléh iéleumé Allah hana habéh. Geutamah saboh laôt tuléh lom habéh lom. Seubanyak ilmu nyang na bak tanyoe mak, geubandeng ngon iéleumé Allah seutetes embon jatoh di teungoh laôt. Lahé-lah disinoe, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Wajéb tuntut sampai maté. Peurtama, na iéleumé tapeurunoe gob walau saboh aléh. Nyang keudua, muta'alliman meununtut, kareuna hana iéleumé, meununtut hana seumpat. Iéleumé pun hana, jalan peue geubri lé Allah, mak saboh treuk. Allah sayang keu geutanyoe, hana geukhianat manusia lé Allah. Bék peugah-peugah nyoe bala, jéh bala, hana bala lam donya. Nyang na nyang Allah bri bandum peulajaran. Meunyoe tapeugah geubri bala lam donya mi, geupeugah lam kitab geutanyoe agam, uroe agam. Meunyoe geumeuzina geubri bala lé Tuhan uroe akhirat. Beunalée teubiet bak u raya óh nan panyang. Nyan beunalée uroe agam, watée uroe akhirat geubri bala awak meuzina. Teuma meunyoe geujak pulang i donya bala nyan, óh na uroe ka hanjeuet ijak moto lé Medan. Ka bék meucaru-caru ngon barang uroe agam nyoe. Inoe rata sagoe ureuëng meuzina geupeugah, "Di Aceh hana, peue jeuet hana, di Aceh na polisi syariat," geupeugah. Nyang idrop i Langsa ureuëng nyan jihuköm 12 thon sampai malam nyoe sang gohlom lheueh. Soe nyang polisi syariat tukang meusaneue inong gob. Nyang keujeuet inoe di Aceh rata sagoe ureuëng meuzina. Peujabat makin leupah makin mangat meuzina. Asai ka jeuet keu peujabat ka lé RP, makana RP kana PR. RP rupiah, PR perempuan. Kiban tapeuglah ada bisa ngon eungkôt nyan. Inoe rata sagoe ureuëng meuzina. Saboh gampông dua droe sang na ureuëng meuzina keu beureukat tanoh. Meugeubit teubala lé Tuhan ubé bak u raya onan panyang. Sigoe-goe tajak u Banda Aceh mak, ideh rumoh tahu keunoe bak jalan, sigoe uroe ka trok. Pokoknoe taseutôt lheueh reutôh neujak bang, keunoe jak u Banda, nyan peue? Nyan ka tanyan, "Oma, barang lé bang, droeneuh mantong jeuet." Ka mungken keubanyan tajak u Banda. Nyang keujeuet geupeugah ba lé ba alif Allah nyan isyarah nama isem zat. Sinan meuhimpon jihnyan asma zat ngon sifat. Soe nyang tilék dalam zihen bak isem nyan nyata Tuhan Khaliqul Alam di dalam nyan. Aleh ba ta sa jim ha, ha halimun Tuhan Karim geumaséh that, neukurnia akan hamba peue nyang hajat, lom neusaba hana azeub lam donya nyoe, nyang durhaka teuma neusiksa uroe dudoe. Faman ya'mal misqala dzarratin khairan yarah, wa man ya'mal misqala syarran yarah. Nyang keujeuet hana bala lam donya, bék peugah-peugah bala. Aneuëk dara lôn raya pruet i luwa nikah. Geukheun lé ureuëng nyan bala ngon kuasa mangat jra. Kon, aneuëk dara lôn raya pruet i luwa nikah, peulajaran untuk droeneuh, geupeurunoe droe lé Tuhan. Droeneuh pih na aneuëk dara, bék lagée aneuëk Teungku Kasem. Nyan, neujaga beugét bék raya pruet i luwa nikah. Teungku Kasem jeuet keu peulajaran pakriban, ka lheueh na saboh bék saboh treuk lé nyan. Nyan, kan geupeurunoe lé Tuhan, mangklo nyoe hana meurunoe. Ka lheueh tapeugah salah gob uroe seupôt, asai ka teugob ka peureulée bèk. Nyan keu geutanyoe mandum peulajaran nyan. Ada kejadian sesuatu tarek kepada diri kan untuk ureuëng nyan. Takalon lam gampông ureuëng kaya kriet keu geutanyoe sinyan, tanyoe bèk kriet, teuntèe na harta bèk lagèe gobnyan, al-bakhilu la yadkhulul jannah, ureuëng kriet hana tamong syeuruga. Tapeugah gèt that akai ureuëng nyan begini begitu, murah that até, kan keu bèk tapeugah nyan. Geutanyoe watèe kaya lagèe gobnyan, jeuet tapakèk, jeuet tapeugèt droe lagèe gobnyan, meunan jih peulajaran keu geutanyoe. Bèk gadôh seumaloe bak u, gadôh peuleumah boh gob, boh droe sampoe uroe seupôt. Nyan ban ileumèe. Jadi lôn peugah bak droeneuh, jadi mak dan sekalian, kembali bunoe saboh treuk mustami'an. Kon aliman, muta'aliman dan mustami'an aneuk lôn, teungku, mendengar ilmu. Na geupeugah majlis taklim Meunasah Pangwa, siminggu sigoe, sijeuem paleng geuseumeubeuet kon majlis taklim, leubeh lhèe dua bak tapi Samsul ka abéh watèe. Tapi leubeh item duek bak warong kupi ureueng, itôb keudè-keudè, lagèe uroe Jumat. Uroe Jumat ureueng geuhôi, "Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-sholati min yaumil jumu'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'," geuhôi lé Allah kan. Itôb keudè ureueng, iduek lam keudè kan lagèe buroe lareng. Boh adak meudeh, nyang geuhôi lé Allah, geuyue jak Jumat, watèe Jumat, jak bak Jumat, tôb keudè. Tinggalkan jual beli. Nyoe bak Jumat hana tajak, keudè hana tabuka, kan lagèe Cina gasien nyan. Cina gasien hai mi donya hana sibui, akhirat hana syeuruga. Jadi pahala pih hana, sapeue pih tan, tabuka keudè dan lagu bumbon luwa neuk, kana donya ada hana akhirat. Nyoe tôb keudè-keudè duek lagèe buroe lareng dalam. Jadi kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian, nyan mustami'an. Neujak u meulasah sijeuem sagai beuet. Nyoe malam nyoe nyang ka trok keunoe. Nyoe nyang lôn peugah bunoe keunan, saboh langkah neugrak i rumoh, mi dan ayah sekalian, 70 rakaat seumayang sunat geubri pahala lé Allah untuk neujak keunoe, teuma neukira langkah padub. Seolah-olah geutanyoe watèe maté ka bèrèh urusan. Maka jameun geupeurunoe geutanyoe malaikat 10 nyoe lôn pri beutaturi ulèe gata, beutafai bèk na kali, bèk na sunyi seulama-lama, phon Jibrail dua Mikail, Izrail ban beukeunong, nyang ba wahyi nyang ba ujeuen keu lhèe geukheun nyang tueng nyawöng. Nama Israfil nyang keupeuet gobnyan nyang sangkai kala, watèe uroe ka kiamat geuyue leuga sigra-sigra. Malik Ridwan teuma nyang limong di gobnyan tawai syeuruga, Zabadiyah teuma nyang keunam di gobnyan tawai nuraka, Rakib Atid tujoh delapan di gobnyan tuléh buet hamba, mi dan sekalian, Mungkar wan Nangkir keu sikureueng. Geupeurunoe malaikat. Jadi watèe maté nyoe, teuingat teuna malaikat tukang seueu. Nyoe inoe hana teuingat lé, geupike ka maté ka keuh, hana urusan sapeue lé. Maka hana teuingat sapeue. Mi dan sekalian asoe syeuruga. Hai mak, meunyoe geutanyoe malam nyoe neujak keunoe, nyan neujak bak majlis taklim sijeuem dalam sigoe minggu. Sigoe minggu, sijeuem. Sibuleuen 4 goe minggu, 4 jeuem neujak duek keunan neujak deungoe ilmu. Malam nyoe neujak keunoe siat bak lôn tuan, lôn nyang peugah haba. Droeneuh nyang tukang deungoe. Meunyoe geutuléh lé Allah malam nyoe, lé malaikat, atawa bak majlis taklim neujak, geutuléh geutanyoe dalam keulompok peungajian. Lé Allah, lé malaikat, geutuléh lôn Teungku Kasem droeneuh, geutuléh lam keulompok peungajian lé malaikat. Maté neuh lusa. Lusa raya maté neuh. Neujak bak neuheun, itak geulanteue, itipak lé moto, meuninggai. Nyoe mi, meunyoe na geutuléh lé Allah, lé malaikat, droeneuh ngon lôn dalam keulompok peungajian. Nyoe mi lam dayah, demi Allah lôn, droeneuh ngon lôn maté di jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Meunyoe di ateueh jalan nyan maté, hareuem tamong nuraka, wajéb tamong syeuruga, walau gohlom beutôi neuibadat, kareuna teungoh neumeurunoe. Tapi pakon beu ureuëng, ci peugah that. Meuharab orang laén watée maté. Sabab hana geupike maté ka beureh urusan hana lé. Padahai meunyoe taingat keu maté mi, keu kiamat mandum ureuëng teuingat. Di prang Palestina lé Israel nyan tanda keuneuk kiamat. Tsunami barosa nyan tanda-tanda keuneuk kiamat. Ka pulan tanda keuneuk kiamat, ka pulen tanda keuneuk kiamat. Keu kiamat teuingat keuh. Nyang maté singoh meulimong hana teuingat. Neucil peugah that mi, soe bagaih kiamat ngon maté, ci peugah. Bagaih maté, tapi peue jeuet keu kiamat tapeugah, keu maté hana tapeugah, ci peugah that. Teuma kon tok bangai that tanyoe. Kiamat bék jipike lé droeneuh. Pasti teujadi. Meunoe bangon tameuiman, wajéb iman dum geutanyoe akan Nabi, wajéb patéh peue nyang neukheun uléh Nabi. Miseue neupeugah azeueb kubur si kafé, ureuëng maksiet nyang tan taubat maté jahé. Miseue neupeugah uroe kiamat dudoe teuka, nyan keuh uroe keusudahan haru-hara. Buleuen deungon pi gurana, bintang meuhamo, langét meuguncang, bumoe meulingang meuhubo-hubo. Suroh Tuhan Israfil sangkaikala, bak watée nyan langét ngon bumoe ka lheueh meunoe ka neusimpan. Lamma khalaqallahu samawati wal ard. Setelah Allah geucipta langét dan bumoe, khalaqa surra wal isuri, geupeugah saboh surne, ihda asyrata dairatan. 11 boh bunderan, geujok bak malaikat, geuyue kiamat. Watée kiamat, gunong dan geurata bandum ngon tanoh. Geutanyoe maté teusingoh, nyoe nyang ka trok keunoe na nyang maté lam minggu nyoe, paki. Peue persiapan, ci peugah. Meunyoe uroe raya 3 buleuen treuk, uroe nyoe ka siap bajée barô. Nyang maté teuh kiban, peue ka. Peue hana seueu malaikat, berarti peue ka. Peue geupeungeut nyoe lé Nabi, ci peugah that. Tapi karena geutanyoe mi selalu digoda oleh nafsu. Hana teuingat teusapeue mi. Nyang keujeuet lôn peugah, meunyoe na majlis taklim lam gampông, paleng ringan Allah bri jalan keu geutanyoe untuk menuju syeuruga. Hana gabuk dengan hal yang lain. Menuntut, pigi 1 jam di sampéng nyang beribadat. Karena pakon? Meunyoe tabeuduek tabeuntuk majlis taklim lam gampông, na lahé ukhuwah Islamiyah. Droeneuh ngon lôn jeuet keu syedara. Nyoe tadeungoe ureuëng peugah kan? Ureuëng Islam ibarat teuboh nyang saboh. Ureuëng Islam, na Islam ibarat teuboh nyang saboh. Kiban meukeusud teuboh nyang saboh? Na ilmu lhée boh, fiqah, tauhid, tasawuf. Fiqah haleue, mubah, meukruh, sah, bateue, nyoe fiqah. Tauhid Tuhan. Ilmu tasawuf, meunyoe ureuëng ka trok bak ilmu tasawuf, nyoe sinoe baru mendapat Islam teuboh nyang saboh. Bak tasawuf, bak nabi na rasul. Rasul na sulét mak? Na sulét rasul? Hana. Hana jeuet meujaweueb teukok kon. Hana sulét rasul. Lam diri manusia na rasa. Rasa hana iseumeungeut. Nyang seumeungeut kon rasa babah. Ijok péng 10 juta, jieb i laôt saboh tima. Soe nyang tabeue, tabeue neupeugah. Tabeue nyoe awai laôt tabeue. Nyang kheun tabeue babah droeneuh ka ibi péng. Rasa droeneuh ata neujieb i laôt, nyang kheun tabeue. Meunyoe meunan bak nabi na rasul hana dusta. Bak geutanyoe manusia na rasa nyang tidak pernah bohong. Watée trok bak ilmu tasawuf, nyoe sinoe baru bangkét rasa. Bangka bangkét rasa, neupajoh capli lé mak rasa keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh Pangwa pajoh capli, kiban rasa? Keueung. Saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Oh, ban ka saban rasa, ka bangkét rasa. Isinan baru lahé, al-Islamu kal jasadin wahid. Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutiet mak, sakét lôn. Lôn khianat mak, meukhianat lôn. Lôn caci mak, meucaci lôn. Lôn peungeut droeneuh, meupeungeut lôn. Sabab droeneuh lôn ibarat tuboh saboh. Nyoe baru-baru geukheun, al-Islamu kal jasadin wahid. Nyan peugah-peugah teumantong keudroe teuh. Peulagak-lagak bahasa teuh kan. Asai ka gak bahasa ka jeuet. Neupeugah haba baroesa ideh lôn ibong ikeu lawan nyoe. 30 thon hana kudeungoe dakwah droeneuh Teungku. Nyoe baru kudeungoe lom. Itu awai laén, nyan awai-awai tu. Lôn awai-awai. Kupeugah lôn keunoe kajak lé. Bék kapeugah-peugah awai-awai. Awai-awai nyan awai lahé tiga ngon Iblih nyan peugah lôn. Hai Nabi Adam ngon Iblih ka awai Iblih dudoe Nabi Adam, man jipeugah lôn awai-awai kan tiga ngon Iblih lahé lôn peue kaya am nyan peugah lôn. Ija haba lagak ka jeuet nyan Teungku. Pike mangat haba nyan. Ada jak seupôt tu, tamat aneuk bak jaroe tu, tajak seupôt ikeu lawan nyoe. Sinyak geutanyoe nyan Teungku nyoe takheun. Meutapike tan, sinyak geutanyoe nyoe takheun. Hana teuingat meunyoe takheun nyoe sinyak geutanyoe, berarti dua-dua tapeugah nama nyan saboh jih. Peugah tapeugah kon, bahasa bék meunan ni, bék indah bahasa. Keupeue bahasa gét meunyoe buet hana gét? Nyang keujeuet mak lôn peugah baroe neuh, Meunyoe meunan keumbali keupada bunoe, uswah hasanah bak Nabi Muhammad, nyang peurtama geutanyoe geutuntut beujeuet keu hamba Allah. Jadi ibadat beuna, majlis taklim beuna. Nyoe ikot, mudah-mudahan talakée bak Allah, beumaté teuh lam syeuruga Allah. Nyan, aneuëk meunan cit. Aneuëk jaga lôn peugah bunoe, bék neupeuleueh-peuleueh aneuëk nyan neugaya kabot. Ilong aneuëk ka ramé, bak ilong hana lé aneuëk, saboh teuk tinggai barosa meunoe. Aneuëk lôn barosa ibeuet bak Nurul Ulum di Peureulak. Tamat Nurul Ulum kai beurangkat, keuneuk beurangkat u Mesir. Lapan. Keuneuk beurangkat u Mesir ka siap-siap. Rupanya keunong corona, trok corona. Gara-gara corona bubar, hana jadeh. Jadi bah hana jadeh, sithon keumudian ibuka peundaftaran teuntra di Banda Aceh. Icok dari santri, itamong teuntra ka lewat. Balong ka lewat, keupeue ka tamong teuntra lôn peugah. Hom yah kalon teh-teh ka lewat ipeugah jih. Nyan bék ka poh-poh gob nyan peugah ilong. Daya ilong troe ipoh lewat nyan uroe jih. Kiban tapeugah meunan nyoe. Makanya, bék ka poh-poh gob nyan lôn peugah. Sabab awak manusia ngon malaikat, ayo manusia, dia malaikat geutanyoe ilée, "Man rabbuka?" Hanjeuet laju geupoh, rupanya. Di awaknyan ka itroe ilée kamoe mang, barô tanyoe ho tunong apa. Pane tatuho kamoe mang tu. Lôn peugah bék ka poh-poh gob nyan lôn peugah. Jadi mudah-mudahan lôn meudoa bak Allah nyang ka saboh teuk taga tinggai. Nyan bak lôn didik leupah hék mi. Peukiban han hék, tinggai Sungai Raya. Aneuk miet reutak jih ilée ipiep lé cak kaméng. Sabu-sabu leubeh. Peue istilah 008 lé, 008. Baik, aneuk miet ubeut-ubeut nyan ka iteupeue jak bak uroe peukan, jak cok luweue-luweue kolor gob keu bak uroe peukan. Jadi ilong kiban lôn jaga jih karena tinggai lam keudè. Lôn bloe PS1, PS2. Ha, PS1 lôn bloe. Jadi ngon jih jak main keunan, ibayeue péng 1000. Lôn watée luwa lôn, lôn boh Indomie dua boh kotak, lôn tagun bak mak, lôn yue bagi keu awaknyan. Meurumpok lôn i luwa lôn jok péng 1000, 1000 sapo. Terima kasih, Wa, terima kasih, Pak Wa. Nyang aneuk lôn hana lôn peuleueh u luwa. Meunyoe hana tapeugah meunan, aneuk tanyoe bikot lé jih lé awaknyan teungoh. Tapi kayém tabi umpeuen ka hana teungoh bikot lé. Nyan. Jadi sampai lheueh tamat SM, tamat MSN, rhot bak Nurul Ulum. Hana bebas ngon awaknyan, ngon awaknyan. Nyan ban cara lôn jaga. Hék uroe nyoe mi. Tajok aneuk bak agama, bak pesantren. Iwoe u gampông, bergaul ngon awaknyoe. Ka keulheueh keu awaknyoe aju. Pergaulan ngon pendidikan leubeh hayeue pergaulan. Bék salah. Nyang keujeuet jaga aneuk, aneuk nyoe peureulée generasi neujaga mawas diri ngon aneuk miet. Watée rayeuk aneuk peureulée keu gob, kon keu gob, keu droe teuh peureulée. Bék ilée tapeugah keu gob, ilée keu droe teuh. Watée maté teuh. Inoe watée maté ma, ya siram bungong ateueh kubu. Ka trok atra Medan. Ya, bungong ya, bungong ya plée ateueh kubu mai. Ka atra Medan, ngon tanyong ilong keupeue ka jak plée kubu nyan. Bungong, hai tanda kasih sayang. Beutôi. Tanyoe tameucewek ngon aneuk dara tamé bungong, itu tanda kasih sayang. Keuma teutiak plée bungong watée nyan, nyan kon sayang, peue sayang mé? Nyang tasiam ie-ie nyan peue ngon leupie, meunyoe peureulée keu leupie, pasoe seulang, udeb meusen dua teuh nyoe. Siteungoh jeuem tikang kubu ie. Jadi hana muphom lé jinoe manusia. Mi dan kasih sayang keu ma teuh, doa tapeusampoe, buet teuh beugét watée ma teuh ka maté. Bék tapeubuet peue nyang galak, ka seksa ma teuh bukét di malaikat. Ka meunan mi, nyang keujeuet mi dan sekalian geupeugah hai balah guna nang bah. Beutabeungkah ngon lom ngon kaya hana geuéh uroe malam batai sang teungeut hana. Bacut sakét aneuk badan bak Tuhan geulakée doa, jieb aulia geumeunajat. Meuheuet ubat lakée peunawa, ayah geujak mita raseuki gét bak gaji buet peue nyang na. Tinggai gata deungon umi ilam dodi boh até ma. Ôh rayeuk hai meutuwah peue beunalah gata keu ma. Ôh tamarit subai meudeuet ulama leumo samusuara. Bék tamarah ngon tacarot bék tadeuhot maka tuha. Ôh geumarah bék taseuôt ôh geucarot imroh saja. Meutaseuôt jeuet keu paké uroe pagée asoe nuraka. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qaulan karima. La ilaha illallah. Hana payah balah guna ma. Meunyoe tatem gata tajabeut taleueng paleue tabaca doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha minal ahwali wal afat, wa taqdi lana biha min jami'il hajat, wa tutahhiruna biha min sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsa min khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat ya mujibas sa'ilin ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba wali walidaina warhamhum kama rabbauna shighara. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li masyayikhina wa asatidzatina wal muslimin muslimat wal mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana taqabbal minna du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya rabbal alamin. Umi, neupeumeu'ah nyoe nyang lôn peugah haba sikrek sapeue, karena merasa tersinggung mungkin droeneuh sakét até keu lôn, bèk neubi sakét até. Neupeumeu'ah lôn karena lôn pih manusia, droeneuh manusia, sama-sama kita menghadap Allah maté singoh. Leubeh-leubeh lagèe lôn jinoe mak, lôn keunong peunyakét paleng rayeuk bak tuboh lôn, peunyakét jantong. Singoh teungoh lôn duduek kadang ka leumoh, kadang singoh maté, lusa maté, bèk dosa lôn gara-gara lôn peugah haba ngon droeneuh. Neupeumeu'ah ulôn tuan. Jadi sama-sama talakèe bak Allah watèe maté teuh singoh, beuseulamat iman, beutateumong jak di ateueh siratal mustaqim, beutateumong tamong dalam syurga Allah, syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin.